الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، محمد بن عبد الله، وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، فيا إخوتنا في الله، السلام عليكم ورحمة الله. O da daxandun konun cu kuɲi, ma terinkandanun cu lew, hari be ganta daxa ke. An ganta association ke, wo jono ngi kitta ngi terinkana. O dan kuɲi ti an toxonda ɲammunga, ado an ga li hala be, ya da nga dingira be. O da Allah ɲaga o da xa da subhanahu wa ta'ala, ay no da xa li hala no lagani sirondi. No da xa finun newandi. Allah ga no da xa wuyunun putu. Allah ga no da xa hamminun yara. Allah ga no da xa watunton do watunton ku saha. Allah ga na xa remmun do remmun kandani ɲamoxo be gallinŋo do kisiyen ga. Allah ga no furun da xa furun nema. Yello siru gani siruɲi fane ga fe. O du na li yimme, xaju na li yimme, yelle Allah ga nta bonondi. Allah ga tu nanti ga no susu nema. Anta hoho toroni ya kundun xani xamene. Anta hoho torono Allah. Ya Rabbana, ay no da xa nema. Yelli Allah ga na moxo dabari toyi, a do moxo be gan xawa. Yella ga nta moxo dabari toyi, ku do moxo be gan xawa, ken ma ɲa toyi. Nen kitenenge, naxan kaso, ntammun do segu. Hijiriya nga 1444, a ga gemu le 22 juillet 2019. Sinin kasu ɲerundin 21. O ga taxu xadi 20 ke siwo jabinden kamma Dakaro noxondi, Senegali, Dakaro. Rue 1, angle 12, Madina. O ga taxu 20 ke siwo jabinden kamma xo ladan moxo. Ti Allah duŋeye, a da demande, a da sembende, a da maxa gemme. O na Allah ɲaga jalla fi ula. Digamu ku yelli ga na fo na fo ku da xa kuncuwa. Digamu ku do ke sinu ku jabinde yelli. A ga no da xa bire moxo la ga na chance bakka moxo bure katta moxo sire. Ti Allah hormanda barake. O billa garno ke sinu ku jabinden noxondi, a xiye ga wa Faranci Bubu Suleymani Bacili. Nan bogu Mali, Jafunu, Sambankanu. A fa Buba ngenda talibaxu ɲi soro maxa kunduwa. Sere ga mungini xaramoxo keme wuce hari me safi he. Xaramoxo jango wawunde Allah na xa farada. Anda may silla ga yay o da kentu. A bane a na ngen xaramoxoy. Ille me Muhammadu jango be ga xojandi sasa. Ngara mugo soro nga modi mulle. Min ga da xiri. Min ga da xiri nda a na me fahamu. A na fahami timmanten kininga. Gella gane i kungara kenya ko nanda nanti. Xaramoxo jango di, xaramoxo jango di xoje. Ngere simma jagana kulla su a xarle bananga. Iso wa talibina. An ga markaju noxondi Musa kebe no na ngiri ndi wuro an na giri. I ga nan taxundi kiya na taxu an na ti musta'id. O ku hay xaramoxo, salam alaikum. Ke ani biro no markaju an ga na cinna xaramoxo, nga tinanda ay wacca ke, an xaramoxo hetoy, o ku a xaramoxo nanga. Allah ga no ra xa tagara tawfiqi ɲa. Nga hi hilandi be konne ran kunne axi yaxare go a tondo wida. Fitna ɲani axi non naxa, i gila ɲugun naxa. O da Allah ɲaga jalla fi ula. Fitna nga silamin kompi sudi, silamin ka sudi, silamin ɲamane sudi. Ay na kari. Ay na fitna mbogo an ŋa xinun naxa. Na ga ɲa saxe habere muna xanu yalla xana xado maxa gemme. O ga xibare tana be konno axi tana Amerika downtown. A ti kine ɲaɲi daga na golle danga a da asdan kita. A tampinten ni siri. I da sitti ke damma dammancu ɲaga. I na duwi kine ke da ma Allah wasagani maxa. Ke kine da ho ho ɲaŋi dan ke ngatu. Allahu akbar. Kon yaxu sire nda honta bana. Yaxu sire, yaxa lemmo yaxu sire. Xama kuti medi, xama ne xume. Jamu duro. Xaga nay sewoyendi jamu duro. Allah ntaɲa watte gana harri xama kuti medi. Ay na lato kalle gana ɲa xanta kutini medi. Yogonu yaq, yogonu kine gana asdan kita. Yaxaru yogonu laxe kiranta kono xa gama kori andaga. A ke toran ga soxo. Ga xu yugu yogonu xa yaqun gana toran kita, i gana toyi. I gana ti a xenu wattenda hanka. Yugo ke sonne men bon noxo. I ni xi nan danga go menga Allah kitayi. Allah da xal he honŋutu. Hake tora be ga kasoxo. Koni ke duna ure, koni ke duna biren da penni. Mato maxa gaja de. Kenni wajibi ɲoga duna biren noxondi. Xa, xoro maxa me toɲa. Xoro maxa ne xumeyi, ke duna biren de penni kenda. An ɲaxalle ma ke kame hoho ga danganda naxa, wallahi, an ga na siga furen kamma, an cimbene. An teyinne xa hay ke teyinnaxu ke suxe sullew ke gajan mise teyinne ga na teyinne sonxon mugu an nimisiniya gajanŋe suga dangi an da naxa. A da Alla ɲagan kina da Alla na saha ɲaŋana. Illa Alla ga nta boga ŋure a yi na saga kattan konpe ke dan lemmun ŋa. Alla ga nan baraji hi sireyi an ga ma ɲa fi siri ŋalley an kine da. O da siti ke damma damman cu ɲaga i gondo yaxare xa na Alla ɲaga ke a yaxare da. Malla wa kina si sire girindini watte ke noxondi na sagi konpen ŋa na sagi remmun maxa amma xa leybu suhen kara sakka hakkilen kara. Kibare tana be go maxa yere ke sonu jabinden kan. A ti axi yogo wani, Bajaxa Kunda nke ɲaana ga ɲi Murtani, Bajaxa Kunda Gambi. Debe yani ke Gambi noxon di a sankonten da sere suwa. Lemine ke daga Murtani, ma daga Xaraba, ma daga Goliɲa ba maxatu. A sanko, i ti gelli sunxaso ke noxon ɲa ma sunxaso ke kaane ya ba. A toxon ni Abdurahmani Gannesi. An na mugu de, har ke xumbane i ma wari. Haben toxo Alhaji Dembo, saxen ni Hatu Bingi Silla. Yo, ke to na xali he londi surtout Murtaninko. Ba ɲi Murtaniya, a sanko Murtani ŋi ɲan xote ɲa kamma. Sere di nga ma mungu, insha Allah, i da foto ke wara katto, min ga da foto ke ni lemunu kuwa, i na i fatawa ɲankandini, i na da yankandi do me. Xana yan bo ma xo ma jewo ke jabini, ku hindan mun xawa nan jabi irijan. Xa ke tawo gara ko moxo be, xawa ke siyonu ku moxontu, i gari me kane moxo be yani. O da Alla ɲaga yelli, Alla ga na axi ke bagandi sokke noxo ŋa na sagandi katta i soronŋa. O ga hila gara be konno ke siyonu jabinden kane kenni toujours, na me simmandi conférence be o ga da xibaren ko. Association conférence xoore be gan xawa na ɲa. O da ku ke fatawa danginte, i da audio ndabari, vidéo ndabari, o remme, awa, toxon xadi, Kamara lemine ke ga soroma. Salim, Ibrahim Muhammadu Salimu Kamara, a ga da audio ndabari, a ga conférence ke xibar laga nana ko, me i gara xa yanqandi. Na me simmanda laga na lu ɲelo 4 août dimanche riyani, me jondo Égypte, instant, 13 heures demi. O da mundu siren cu maxa lay xo gara ko moxo be, o na me ɲi no xo yeru moxo. Na wutu groupe gumu spécialement, o axi Simbara Koyta, Koyta ma kallu, an da ɲama. O da an da ɲaman xiri. O axi ndo ne garemme, o an do kaman ɲigo, a do kaman ɲigo jahe kaba. Nan bo Gambi allon xara, an nan xarle mondan délégation, an nan maysi. O axi Jabere Kebe, nan bogu Mali, an da ɲama. O axi Modi Saxu, nan bo Kartaxin xare. An ga adresse ŋalla katta benu, an da groupe lemmo. O axi Jafara Sumare, nan bogu, masha Allah, Murtani Jageli, Gidimaxa. An da n ka ho, Hamidu ga samma di ka ho, nan bogu Jawara, n da simmande. N toxora Ali Gande ga di ka ho, a do groupe gume su, o ga ntantu, an ga sitti key, duna hedde nga maxa, an ga adresse laga nani, xey katta kun kamannu ŋa, o conférence ndaronde, an na mugu, an na koni da. O da mundan maxa, an na koni da. O da axinu ɲaga xorna me de ma conférence ke xibaren ŋa. Gollun ga be ŋa no ŋa de. Sere be ga tu tanŋa maxa sakka fonnan xayin kara. Xana duroxoto xana me dema, o na volonté o na me dema. Surtout sesinu ku dabarinde, nan daga hane, sesinu dabarinde, tappinu mbahinde, otonu ku garande, xorna me dema. Mani ganda ken gollindan me xoto conférence noxondi, a ga banga be an ken ta kawandi gabe muku. Xandi suɲera barajey, walla manna xotiya. Ay naam, sa a do soronde, sorano sere be tanŋa maxa, an na ri soro ku dema sorone, sere be tanŋa maxa wo tiri gume ɲagana ŋa, bo soronde ken ta ɲana dingira ke yimme, a ɲana dingira tana yi, i ga yigandu kuritini, an na axini ku dema yigandu ku jama ke a gaben ni buru. O tonŋa maxa na roti Alla keni, Alla ŋolle ɲa, sere be xalisi gam maxa na ronde, i da sali xoore ke be ga da wutu yeru, i da ho ka hay na ɲille miside ke kappay, kudu hadama ko ke suna tonŋo, amma ga ɲa manka ŋe do problème suwa, ken da xalisi xoore ndemande axini ku maxa, yerun conférence ke, conférence yana ke soro yogonu an ta xu 30 sere haqqe, na kutti se me kamma. Sere be xalisi ga maxa na axinu ndema. Sere be woto ga maxa likki wutiye, an na soron ndema. Sere be Alla ga karta sahe na soron ndema karta ncana, an na soron ndema. Sere be na sorla gani tartibi, sere be daga kebe ngani Alla ŋolle ɲani, an na dabari, e surtout birondun konu. I ga ra sere be no toxo ncana garo birondi, xa gori ɲam pakkatilli. Xa kundi golliɲaŋa hari conférence ga heti, sehe ke mari conférence ga nari. On daga o maxa tarde. Tirindindi hana be gi maxa da ti yaxare ɲani. Inte ɲambaki kittundi tanunŋa. Inte ke gabono xade, man, Alla wara gana toro toro na ɲaxo an ŋa tullu. Hari falle, hari halle naxane, inte ŋa bakkadi, vraiment yagunu tayiya. Hada manga ke ŋalla, inte igon kitte, d'accord? Xa inte yaxaren kitte, yaxaren kitte nan xawana melexowa. Awa daga na bayina ke bogay ba? I kanu i gana tina inte ke bogay xo i ga tini sere maxa Alla tage moxo la gana haraxu xo xesalin xibaru kuru kundi xa or. Al jawab. Na ta ndangani jabe ŋa Alla koma yaxare, a di ŋida ɲaxare, walla le ɲaxare. Awa daga na an na inte ke bogan kitte ŋa nta ho torno. Li annahu yadurru bi unusatiki. Bawo a na ho torno ɲaxaraxu ke yi. Xo an ga da ko moxo be, i go su ga na daga yaxarin mundi, an da inte ŋa ra ɲaxen kitten ŋa. A, i xo igun kitten moxo, a na yaxaraxu ɲa giyan xatana bakkan ŋa. Ho ho ga ken dabarini yaxaren ŋa, a na ho torno ɲaxaraxu ɲa. A na ho torno an biren ŋa. A na igu ɲa kilun bakkan kamma. A ga xo sinke ke be o ga da ma xibaren konno. Sinke ga na bugu yaxare ma ga xorono, a daga na si. A daga na ke boguduwa, ken taro nan tanda Alla tege moxon paraxu. Alla tege moxon paraxu nden ni xesali ɲa nanti manga nan du xurandi. Walla an kan bon naxa i raga ni latondi bakkame, walla na soro benu ga du, igu benu ga du ɲana igu ɲaxaru. Ay, Alla tege moxa keni xibare ay, a ga xo sere be sasa, doron tumundi ŋa na boganŋa. An ga yagunu tayi, a na gena boganŋa. A ga xo igo be, kombo ŋa na boganŋa, a ga dinko, ma ga ɲa xo yaxarun kombo moxo, a daga na o pere, an na bogayi. Tuwano gonu kuntan na maxa leqay, o kuma kundan ken na rile wari, o ku gara kebe wari, a daga na bogodo. Wa su'alu thani. Keso hillandi be gi maxa yere, mata akhuhu shaqiq. I yaxi ɲan fati gelli sino 14. I do ke axina saxe habe. An toro ŋani. Xey mataxandi. A fati ti France yayi, a ga ɲi fatini ke wati Afrique, a da leɲugu ɲeri, leɲaxaru sikki a ra kuɲa toxo a di yakku. I da hure ngirindi France, i da ri ti kara, kembire ke wa kara. An ga taga fati France ya keta badi taxe, a ɲana dono ɲa. I da baden taxundi France. I do fure keri Afrique, i da buru. I ke toxo Afrique sino helle. Masha Allah, wala quwwata illa billah. Faransinko nga da baden taxundi, ga da badin naburu benu kafumeyi. I xo xone, i habatugu nere me be ga Faransi a gi battaxiri saxu. I da xalisinun kini ke ɲa. I gari fure ke soronti, awa, a toxon xadire. I habatugunne ke be ga da Faransi duwan xalisinun kinayi. A da fonu xey, xalisi kutunga taxuna maxa dono. Xa kembire ke wati kara. I daga halle Faransi di xo xone ke tirindi. I ti a ɲa kam moxo, lemunu nda ke moxo ko de. Nanti duwan xalisi kuttu a miri, a ti yobo. I di taxundi a ɲani xirisi an ga na ri i ni kinanga. O da mbilla garni i wi maxa. I ga na ti hataji hobey. I na xe katti ya katta mbilla garini. An ga ri keta hangu xalisinu nga xirisi an na ɲayi. Ala xasinun kiniya. I kera honne ɲa France. Yille katta kara. I bille ga daga na kara, pardon. Lemunu ku girnan cigi do. Nabure ke batte nga nanti na faben kituru honun kafume. I na taxandi. Awa. I ti maxa taxandi ni dugu. Xay kun daga modi mbange. Na taxandi. Awa, xalisi kutte kebe i ga da wuti xo xone ke maxa, duwan xalisi kutte ke ga ɲi maxa, nga tu kun kiɲi halla xayi, a dalla, a na i xe mataxandi. Hi halle kete gari xe ntaxandi keta, i haga da kun xalisinu a tammu ke habatugunna bane xa maxa. Nanti kun daga modi cagata, nan da xo xen nan taxandi, o haba duwan xalisi kuttenga France, ken xarondi xendi. Modi nga tu i ma golle ke détail ko na ken da siri, a da rondi xe, ni ga da xen taxandi keta, an nga tu haba tugunnu kun xawana lo xe ke di, haba tugunnu kun xawana lo xe ke di. No, astaghfirullah, haba tugunnu kurantarno xe ke di. Bon, lenɲi gonna haba tugunne mbagandini ya. Xabari haba tugunnu ku haba. Hure ke di haga fatu kunda gani fatini, a haba wa birene. Takke nga habe ke da xendi. Naburen ta xande tumundi a na ken ɲa wutu. Habe ke ri fati na toxo ke hure xe ma taxande. Habe nga fati ke ta, ke xe taxanden kane. Habe ke ra nta bakka xe ke di. A ti mojinun tu habe ke rono xeyen di ya, a xa mojin do tonŋu ko a rono xeyen di ya, hari a ga na kara. I ga na habe ke naburen ke, habe ke taxen kini ke ta. I fa kinni ku haba tugunno, a bo i kuɲa haba ni ken pabe, i na taxandi me naxa. E hure ke, ke huru hillandire muku, i fagati ke ta i gan xawa kebe kinni i kisi may, i haba haba. I maxa kello xeen, i maxa ken kini ya ke ta, i haba tugunnu ku ga bara duwan xalisi kutte kebe ritini. Ken ɲa hay sikki haba xeyen pakken di, ken ɲa hay sikki haba xeyen pakken batten di xeye ke di. Awa xo honte xi kunda. Matu maxala n pahamu de. Furu ku haga ɲa hillo a de. Fure kebe ga fati are mungano. Duwan xalisi kutte, a ɲi haba tugunnu ɲa maxa. I ma ken ɲa bagandi hane. Hure ke ga ɲi fatini, hure ke haba wano. A ga ɲi fatini, hure ke haba wano. I ma xeyen taxandi ma hure ke haba ga fatini. Ke huru hillandi sasa i ga na xeyen taxandi. Il faut i na habe ke xeyen pakken bagandi ya, i na kina remmunŋa. Habe ke remmu ku ke ta. Huru hillandi ke haba tu, huru hillandi ke remmun pa ba tugunneno hay kunŋa. I kumpa gati ndaxa kuɲa rono xeyen di bawo haba ga fati xeyen naburu kutte xa ma riti. Bombe xa takken pay ke ɲa ke ta xa na wutu takken taxa xa da. Lasi maxara famu. A ti, a xa pour ta i da sino hilli ya ɲa, kagumen ni yayi, i ga ɲi naxa hana, i gi birandini, i ga da kullo naxa haɲadi. Al jawab. I di manu su ɲi bireni ke a kamma. Na tanda jaabi be ga hiran kunna hina, Alla ga na hinne huru ku hilli suwa. Axa ke daga haba, Alla na hinniya. A do i ga saxu silami hure su kamma nga hillandi be konno. Woli mi kina burin damme xibaren konno ta gabe nanti ke heti xeya. Seren ga na kara xasinu benu ga bakka baden kota duwan ponu ku xefe, li anna al mayyita lam yamlikuha, bo huren ma mara. Ho be ga ɲaana xeyen ŋa, huren ga da xalisi be mara, a fati a da toxo, ke ɲaana xeyen ŋa. An na famu wa? Xa hari xeye ga he, an xawo o na me fahamu ke na burin dambe ga na bogu, o do xemaxantalle mon na me fahamu, o ga rono kara be o su na me fahama kamma. Wa thalithan. Nga hi sikkandi be kono, akhuka alladhi fi Faransa lam yaf'al jamila. An ga kebe ga ni Faransi, a ga da duwan xasinu kura ga na horu ga i na kuttun toxo i du maxa Faransi. A ma golli haram pare dabari. Man na ga xasinun toxi kitten di Faransi, nanti ga na pare kebe, i na xe katiya, huren ga ri tan, soron ga taxu bane ga ɲeme tan, an xawa xasinu kusu kappa me yani xe kattanke ŋa kara. Sasa ke da ke tata, o gida ga fati, xawa to, badin xasu ga kita ke haqqe yani, i fayi, a ken ni rakke bogo digamen di keta. Bo daga na ŋa killen di kota wo kota. A maxa wi gardene, keni bane. Xalisin kiɲe hallanken xa kitten ŋa keta, an ga daga Faransi, an ga da tirindi xasinu kuyi, a ga di kinanŋa, nondo wono, an xa da lemmu kuɲi me fahamunuwa. Nanti ha, xasi kutte be ga ɲi xa haba tugunne maxa ngari, a da kininŋa, sasa xorona hay. Bon, kini wa muku tuwano ku ŋa ti xeye feti, xa xorona hay. A ka, hari xa ga ne xeye ga hekketale. Xalisi ke maxa wo yigene lew, a ni fure kiri mummatu a ga ɲa moxo be. A ya kummatu, ba bugudi kuɲa haba sabu ŋa, quand même. An hati ke da xorona hay lem. A ga haba, o gida, o xoxone, a ga haba. A babin na buren kutten bayi. A rawa ɲaana, i na ti baba. I noxoto a kaw xeyenŋa. A kaw naxa hanŋa. Anta torne. Baba, ke na ke a fayita. Ke na ɲa xibare, an ga da hoho ɲa baba. O gudo xe, ke sulewa ɲa honoy. Gellanga taxani no naxa, a ha yangollen bayi, an na dabari. A yan pasangun ta, an nan kusa mullin, in kahu naxa hanganani kuntu wa guntay. Et surtout an xa da mugiya nanti xalisi kebe gaɲi, an xoxone ke maxa, nanta ma xalisi kutte liti, xeɲani. An ga da ke mugantorondi keta, kun xasi ngona kiɲi nke kittenŋa, nke ntaxa taxuni kundi, hara ga de nga jiro naxa hakke adi, i konta ke ŋutu. Xa ke talla kiti ke suɲa, warabiyan. Nga kebe konno i naxa tandinŋa, alladhi fa'aluhu, i ga da xa sarna ke bagandi xeye ke di. Nanti ko xa haba bakka xeye ke di ya keta, xa ga da duwan xalisi kutte kebe, i ga kenna sigi xa haba xeyen pattendi, i dan kenne ga miranta sahana. Bawo xa kumma xeye yiga wo. Xa kumma xeye yiga de, a ganni xa ganna ho wutu xeyendi xa ganna yiga, xa dina me fahamu, ha, a ga ɲa kundu geta, o billa ga xeyen taxandini, xa kuɲi xa da ke haqqe yiga de, keta kenge, il faut na ken pakken boga xa ma, xa kumma xeye yiga wo. Nabure kebe xa ga da yiga, a ɲa xo jaragi maɲa honne tan, an xawa xa dina me fahamu, xabari xehe, sakko na tol, xadi bane hillandi, naburi kutte kebe kundu xa ga da yiga, i kunta ken nabure haqqentu. I katta ken do xa haba takka ke xenjene me kam moxo. An ga tu i kun baga da hinu hille a xenje me, i wa banen pakkentu, i nda banen pakkentu. Wa xamisa nga karagandi be konnan ke me ga da question keriti. Ah, nda ɲaga mungudo ke. Ke hitan palle. An da ŋaxinu, a koɲi da xa mungudo ke. Xa gida ke daga giraxay, ken nan pasa xa kun dangani xalisiya. Hari gana yampa xeye ke sidu lewna kina xa ya. An ga na tini sino hilli ku xa sino, a xa taxini. Alhamdulillah, Allah ra wase ɲaxa da, xore li, fo wa xa maxa, problème na minna. I maxa xa mugudo ke, xa maxi tambu ke lew. On ko si ke ɲaxo, ko i ga tini, message effacé. Wa su'alu thalith. Ke so sikkandi be ga yere. Tajawwajat rajula. A ti yaxi yigo yogo ay. Yigo ke saha moxo yogo nta da. Bira gabe haqqatunu yogonu sehe ɲimme an xoto na maxa. Nan digamu yimme de a xoto na maxa. Sahanta maxa. Biro na toxo kurnu a ta. Kota bane yani ga roni kandi bandinu. Min kubenu ga doroku minni do sira hutano kodo a ti dolominnano ɲa. I da kuɲaɲi sakka i kallaxenŋa. Keta, awa, masha Allah, wala quwwata, i di taxununo. I ti ngiri, i ndaga, i ngiri taxunu, i ga laxe ke. Yaxambanu ku bara, i di ku saggaja, i di ka. Wa zawju jalisun sakitun, lam yaqul shay'a. I kina wa taxunu, a yaxenŋa lemunu kudi wa me wi kana, ama hari bane ko. Awa, i kere kompen. Ken ko ta uro, saxura ŋa di mundu yaxunŋa i bara maxa. Bawa an ken da wari yaxambanu ŋi kana, nan lenŋa fonne an toxo i na xini ye, i ke kinan an ke ɲa. Yaxare kinan kata dangollo nay, an da ɲa xa ma hoho mugu. Amma hari do ulle ka hoxotte, an ken ni mundu yaxunŋa lenki, i xa ma dugi. Yo keteri simme, mina junubun kitta kendi ba. Ma junubun tiya ba, i ga da kuma yaxu ke aljawab. Nga hobe ko non da jabe nga akhi yaxare, nas'alullah li zawjika shifa al ajila. Hoda Allah ɲagan kina da ayna sahaɲanga da jawoye kitte kamma ado silami watunten cu lewu hate watte jinna ŋatte kilu ŋatte watte be o gantatu. Anna watuntoyo goɲuni. Dogotoro na analyse ndabari. I kunnati ma howari. Alhamdulillah. Xa kemma ko howiya. A ga ɲa watte si ha su islami ɲagani, hatan ŋatte, ginnan ŋatte, kilun ŋatte, korten ŋatte, dabaren ŋatte. Allah gana sa ɲa watun ton nangane Cheikh. Allah gana watun maraken magalle. Sere be danga dogotoro danga tengari ma wari ma Allah ken ɲaga nga watun ŋa. Allah gana watun maraken magalle Cheikh. Allah imi antoni ɲagane. يقول تعالى: وقال ربكم ادعوني أستجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين. Sahanna Allah maxa, ayna kino da xaye Cheikh, laga hiyanga Allah maxa, ya, ayna kino da xaye, neman kamanni Allah, Allah gano da xaye nema. وكن لطيفا بهم في كل نازلة لطفا جميلا به الأهوال تنحصر. Honu kinanu masaha, honu yanqun masaha, honu remmun masaha, honu mamanu masaha. والهم عن كل ما أبغيه أشغلني، وقد أتى خادعا والقلب منكسر. Arna saɲan kinana ken ɲan xoto. وثانيا. Nga hillandi be konnan ke ŋa yaxare da. Golle ke be kundan baga da dabari. Maxa ke me ɲa de. Nta do an ga dan kina kuma yaxu ke de, ma kiɲano ŋa hina. Mbaydo kullimunu an ga dunŋe andi ŋarene hobeya. Dolominano. Ma kuwa duro ku ni mewutu, an ke ŋa kentu. An ke ɲaxari ndumbe. An mullin dangene kuya, gana dumba, gana dumba, na polisi rinari. Yaxare do kuye, hari igon cuwan lawa diga mun kuda. Nge ga nari kuyo, o galla kan kembere, nto ki kuyi ne. Nati, mon fils, mes enfants, vous allez bien? I kunce haren ni kenya. Nanti kude ga girin bolla kenga. Allah hagaran ke mbogari kullo ga xempanda i ga dan ka. An ke ɲana kille murnu kuda na mullindangi an na daga. Sakka luwan jamane. Polisi me gana yero wasini pourquoi? Iye, ma ke ken pilla lew. Allah gana mugu hi gore ya kundu. Wa thalitha. Nga sikkandi be kono. An dan ke na toɲa de. Amma ta masa ha. Sehen nan kota maxa. Hari ke xibare kane. Bon, amma awa kumana yaxu ŋa do ke batten. A ga ɲa moxo su ke Allah ɲi diga, an ken xa xoro jamu, an ken meno kuwari meya. Har na Allah ken bugu me. An na jaro gimma xana kontene xa yaxu ŋa, an na yaxun kinai. Xana kumaro yaxu ŋa ke. An xa yimme anta a ma saha, a ma hogu saha ŋa. A ma gemu de, a yan pay mundu. Wa su'alu rabi'u, question na ga tanni ɲa hay ke. Bata indaha zawjuha. A ti yaxaru i ki, i di yaxite ne ɲana kinen ma. I kina wuyi banŋe xo wuro. A wuyi kiya banŋe xo wuro. A ga wuyi banŋe wuro be ay lakara, a daga terran. A daga terra ay lakara, i ke daga terranga. I masala ya turuni xo lenki wuro. I kina ga wuyi banŋe. I lenga kareta, i ke daga waya siranga. I ke daga waya siranga. Ki an ga ta ken da kano keta, normalement kinen ŋa na wu yaxare be banŋe. An ke ɲaxara honi ken kiye. Yaxare ke daga waya siranga kinen kusa xore. A kiɲe i teyinnen komben ŋa. A ga i teyinne ke ga dami waya sini kinen ma ke dabari. I ti na ke ɲa yaxe mundu. Yaxa mundu ye tara wa ke, amma waya siya an tano. An ga ntono keta ke nge. Kota ke tan xalle de. A ga na ɲi an ga nano. An ŋurondan kiye ɲa ɲa xalle. Xanga waya siya. Mo Cheikh Lawatini inta guna ken kota wala ga perdini ya manke ngalli. Ana ngen xantano xa. Wallahu a'lam. Nge maxa ku himi sandamu, o maxa ti on sigido kuwa. Hajja dange ɲari tini xafu, o ranta hari moxo yimme konno soron. Manda ga warame, an daga waya sira ɲayi, nkina, ngiya honi kiye ke, ayi, an ga da ke tampo he. Nge da ke famu de, wallahu a'lam. Wa su'alu al-khamisu, ke so karagandi ɲani yere, a ti ma haqqul mar'ati ala zawji, wa ma haqqu zawji ala al mar'a. Yaxaren pakken ni mani kina kamma, igon pakken ni mani yakken kamma. Kan pakke xana no i hilli su ka humanten ŋa xawana ken dabari. Na tanda jabe an ken nan ke question yahtaju ila al muhadara. Ke question hataji conférence ɲa. Yaxaren pakken ni mani kina kamma, igon pakken ni mani yakken kamma. Ke hataji conférence ɲa. Xa kitadi moxo su, o na honnu jewon tango, sigo na joppa yaxare ɲa hina. Yaxaren pakken ni mani i kina kamma, o na joppana yaxaru kuwa de, bo o yan daga ni mundu. An ɲan daga ɲakken mundu i habanu a nanti na kinanga, Allah nde man kan cigindini. An ɲan daga yaxare ɲakken mundi soronga nanti na kinanga, Allah nde man lemmun carana. An ɲan daga ke yaxare ma kallun kuɲi. An ɲan daga haba kallun kuɲi. An ɲan da te pullondi, an ga daga mundu. Donc, o xa joppene ke yaxare haqqen ni maniya an kamma hina kudo an natu. Yaxare benu ga yaxare be ga maxan kombe, a haqqen ga ni ke be an natu. Benu ga munda i ɲaxi. O dan billa ga yaxini yaxare ke an ga na wutu. A haqqen ni maniya an natu. Lakke be ga ti forondo. Ke ɲa xawatini ci. Mason gomma ke ɲago. Bawo, masha Allah, wala quwwata illa billahi. A ɲan daga wutu, i sarnon billiya, na riti, an da mugude, yaxare ke haqqe nga ni hobe kinen kama naxa. An da hara ɲaqqe nga na ɲi Saudi urwalle ɲaxare ɲayi. A naxa hanna ɲayi, ma ga na yamba maxa. A do fetu fatade, a do taxuraxe, yaxaren pakke ɲani goy wan kamma, a ga na daro. Maxa roxo. Hadamaren me ɲani daba he, ulle he, amma wutu kille di, amma sagara gunne di, ken yaxaren pakke ɲayi an kamma, an ga na yaxaren naxa ha, an da fetu fatade ɲaŋa da, xanga roxono, an ga yaxan ɲi mbagandini, an dan ke golli sira, ɲana yaxon kane xo fankatarendeya. Awa kahini yaxaren pakke igon kamma, igon nan pinne yaxare ke bawo ammare ho ɲani. Awa kappe yaxaren pakke nga igon kamma husnu mu'asaratiha. Yaxare ke kapalle maxu na sirondi. Maxa ɲa nga butu yaxare nga kompen do sellancuwa. Maxa ɲa gumante gilli yaxaren xannun. Maxa ɲa yaxare lanti todun xudam xudum mukka maxa abada doxo, abada diga mise. Anan kenken ga ɲaqqe nga dan kambe ngari sellanga soro hagara ga bange. Ta yimme an tanke maxa nda ɲaqqen nan taxu. Modi gollo hetu kuwa. Wala na ɲaqqe laga na hayba. An ba ɲaxen xibaaren konno kebe da. Jikku be ga kama ɲaxen ŋa an ŋa tuwa. Amma xa ŋoto an ken nan konpen gundon cu kinayi. Maga toxo kappan ŋa, an dana ke ɲa dabari. He, i wa an tongono. An ken kara. Mawuya. An xa ken ga yaxare be ga na ke hayina. An ta walla bada ga ma xuhi. Hi, daga an pajun ŋa sa. E xuppe ani ke, an ga xuppi, ho be ga kala ŋure, an ken tatu. A ken pa hinna ŋoto, an na ɲaxen pi buru ɲa ko jida. Jamais an ta mukka ke ŋa gi ɲaxen pi burun konnanda. Alla ti wa ashiruhunna bil ma'ruf. Xa yaxarun kapalle maxu, kapalle maxun po sire. Awa kahini yaxaren pakke i gon naxa. An na yaxare ke ɲamari ti hisirontaxu. An na kaba a ɲamari, a kaba a xaranŋundi dina, a ga na ra a ga nta xa dina moxo da a xaranŋundi, a haqqe ɲanan kamma. O na ku jowontanko karama, yaxaren pakku ɲani ku igon kamma, o me ɲama de. Igon xa haqqe ŋani kebe yaxaren kamma, ken ta gillono, ken ni an na maxan kina kuta ga da ɲamari ho hoy, ma Alla kutuyen bane. A ga hati a ga ma ɲa Alla kuteye ɲayi. Sere su wa ɲamariyen tano, a ga n kina ɲamariyen kamma. An baba ga na ti kundu, an kina ti kundu, an kina xalle ke a wutu. An kina ti kundu, an ma ti kundu, an ma ni haqqe toxo. An billa ga yaxini, an yaxi halle ken ke xibarun cuna an kina maxa. An nan kina daro, an na horoma, an na xannun cigindi, an nan pate ke tanga, wandi go tana maxa wori, an nan kina naburun tanga, an nan kina gundon tanga, an nan maxa sere rondan kina kompendi, sere be a ga nta mundallo, hadisu na kuso bangandi, an nan cigi ta lemmun toppitanden do, an lemmun wankinden do, an kompen dabarinne, a do an xa nan kina saranon daro. An ga nan kina saranon daro, a xa nan xa saranon daro. Wa su'alu sadisu, keso tumundi be ga yere. أرسل مالا إلى زوجته فأعطت منه لأهلها دون علم الزوج، مع أنه أرسله إليها لتفعل بها حوائجها. I da xalisi ɲaxeyi kagu ɲaxaren nangani. Masha Allah, wala quwwata illa billah. A go soxo bo ken xalisi yayi na kini soronŋa. I ke xa da xey katta yayi, a ni hajunun dabari tayi. A do hobo ken xalisi a na kini i fami ɲogoya. A da a ma sari ke i tuwaxuntay. Ken xali halanga moxo be, ke ɲandi, i na sama, gol, jabe ngani kebe, yaxare ke junubu, yaxare ke basu sundai, amma tanda kinayya. An ga da kinay kita, a ya foni, a ya mariyen na kamma. An ga do honkini sere ŋa da gana honda bari tay kebe gallinga da. Na tanda ay adun xawa moyen ngam maxa an xawan nan xeyndi yaxare ke saranon danganiya. A ga na ni huqaru tampiye ngiya. A daga nan xenji dangani bo ken na gelli hisirontaxu ɲayi, ken na gelli yaxare ke kappalle maxun po sire ɲayi. Yaxare ke nan tallan xanunuwa, a soron nan tallan xanu, an na barajen kitta, an na baraken kitta, seren kallu a na xan jarana ɲa. An toro gadi. Gellanga ma hoxeyi an kallunu kudangani. An ɲimme ma wutu tanduwa. An ɲaxe kere watinanda he. Ewa, an pakke toxo de, gella gana tonga maxa. Ma, ke haqqati, bitte ŋayi. Ngira ɲaxare ke haqqati. Kinen gollen kuti an na dema. Yaxare ke ga ma, yaxare ke ma kon, an ɲimme ma wutu tanduwa. Problème nte. Yaxare ke ma ti karta ta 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 manno hoxeyi soronda. An da hoxeyi a ke ɲa da, a yimme da honne wutuna kini ken coroyi. A ma fay bakkan na buredi. Innama da bugu na bure ke be an ga da xey katta iya. Xorna hay xadi ko. O gana tono dangel lippana gane. Bone ɲani ke. Yaxare ke ma hoho ɲa. Parce que a xote ɲani yaxaren kamma, a ɲi nemandi a yaxen ŋi kappe i ma di a xinu ŋa torandi. Yo, hari igo. An yaxaren ga no nemandi ta ga simmeno hobe i hine, i fami. I fami. Man na sura ɲaxun xoton di Farancinu. An ga na sura ɲaxaren ŋutu Faranci. A na wa Maroku. Gelli jamu ga ɲaxen de, a toxo Maroku de. An ga na ke tankiɲa, Maroku bane, a suwani presque o. Xa kumi ya garawunten ni, ken, a no xadi, i kuɲa do Faranci riyek, i kuɲa bange do Faranci nuntinda. A hay xayinan dangani, a ni fami ke suriti, a ga na tonde, a ga na mpile. Hol lakken pede, metron ku men lakke, an ke ɲina no ɲa. Yaxare ke ma hoho ɲa yere. Yo, an ga na hara ko na ra, way ke da xasinu, awa, wallahi de, i da xasinu ngari, xira ho kini soronga. Duran tora sunda kendi, o ma ku hinda muɲa ga dange yaxurundi. Wa su'alu sabi'u, question ɲernu be ga yere, a ti hadise be ga tini, i'rifuni qabla an ta'buduni, faman lam ya'rifuni fa kayfa ta'buduni. Hadisu qudusi. Nan di xaditu, Alla ti xaditu, katta xa be cagi batta. Sere be ga mi ke Alla tu, an ka ti batta kammo, i da me kuta ke. I go ti i kunda wari Muslim. I go ni ti hadise ya ti ke, i kummani mi ke walla. Jaabe ŋa ni hebe yi. Ke hadise kundu nanti ke digame, talibo nenun do ke demi siri. فاعرفوني قبل أن تعبدوني. Xa di n tu katta xa billa gi batta, sere be ga mi tu an ni batta kammo, marema walla kitabe. Nke xoni. N ta taga bakka hadisin kitabe be di. Mata mari hadise di de, mata mari kitabe di. Xa nke badama wari hadise di, badama wari kitabe di. O kuma kitabu, o ma hare ŋa na kitabu n taxandi taxandu tammi. O kuma, o kuna kan kitabu imme wari. Nke nda ti ma wari kitaben di, a ra wa ɲaana wa kitaben di. Nke da ke mugu talibo ko ay ganni ga ɲi ke sugunu. Ken xa mi ga ra sugu. يعرفوني قبل أن تعبدوني، فمن لم يعرفوني فكيف تعبد. Ya ko, ken xa xote ke, xote ke daraga na bono. يعرفوني medi. اعرفوني. I kunno ko يعرفوني قبل أن تعبدوني. Ama na ke ken no mana sahande ya. Bawo, xa di n tu katta xa bi cagi matta. An ga to a suwa ke nanti Alla nta batini tu an bala ko kamma. Il faut na Alla tu a kembiro na ra batu. Xa nanti hadise ɲani ana Muslimu, ana Bukhariya, mata ndai xa nke ma de ma walliya. والسؤال الثامن. Ke so segundi ɲa hayre, a ti Yalla da ɲa yaxare ɲani, wa farlancallun tangana, farlancalle fakkatinti firne a ga nta fajiri. Fajiri nke, ken di tampindi adi. Biranu i kinani wulli, i na giri, i da kordomini ta. Ya lahumma sahare wa iba, aljawabu sahare ŋa ni kebe. Na tanda an dan kina, wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. An ga tandan kina win kuɲini. An ga da kubenu ko nanti xawindara suntaren kana, ama ga toxay modin boye mariyaba, awali ko an modin pagari, li an mojinda fata kurmo ɲankani, xasuna i terinka dome, jamo do xeeri kamma. An ga da kundu wancuru benu ko ninda an dan kina. Nga da xa kuɲinda xa xantanda xa mama nduwa nga xa da ti kundu wa ŋumenuwa. Alla ga ni me takko da xa suka humanten ŋa lew. Nga hillandi be kono na tandana farlancallun tangayi haqqati. Awa gelli gollum po xanunte katta Alla. Ibn Mas'udi hadisanda ken ko Bukhari banŋe. Kati Alla farse nenda annabi gal gollun juho sinanni kandi katta Alla, a ti na sallen kini haqqati, sallen kini haqqati. Na sallen jalli haqqati, a go jabinten ŋa silami ŋa na ken dabar de, surtout ke salle ke be kundan pagara ko fajirin do la ganjara. Hadisen ti ku salli haqqati no a ko tenni munafiqin kamma. Ke ken tartibi a de. Sabunu benu go maxa i ra gande mana, nangiri katta fajirin calle, an nawmu bakkira, nan caxu hane. Sere ga na ti n cunka ma minuit, 1 heure. Fajirin nan pirni. Hillandi amma ga ɲanga de gandi xote ɲiga xen xongane. An ga nan noxon paga jaxata maxa walla cebu jen. Hara ga ma ɲa fajirin xibare yimme. Bo saha ɲimme kara. I gandi xote ɲiga saxu a ma ɲa. Uronke sombinu, hondonu, salatinu, pattinu, hone wuta. Xa jaxata maxa hon konko saxu. Cebu jenin konko saxu, walla ma i gande be ga dabarni kodu wara. Cekke. A ken be ga ta bakka noxondi. An ga na ho xote ɲa, an ga na saxu a gillen xotona maxa. Wa salisa, sabu xore tana be ga ra wa seren de mana. An ga gilli fajirini al khawfu min Allah. Wa dhikrul mawt, Allan kannen do kallen jimmaye. Bawo a tuwaxun da ɲini sere su maxa nanti an kalla fajirinŋa. Fajirinŋa ɲini xenxena. Ay. A kene de ga na i saxa wurondi. A ga na xuranda kat nante endet 9 heures. 9 heures dimi nta kama ɲini birene. Anta sagu fajirin jallen ŋa hirni. Fajirin jallen ŋa do hiri, walla ma salle tana ga do hiri. O mungudo kalleya simmande. O mungu a kalle simme. Misale ŋa na kinan ke ŋa a ho labante. Hadamarenme ŋa na ɲi problème ga na ɲa maxa, i ga na ti kiite ŋa maxa tribunal xumbane. 8 heures, tribunal kiite ŋa maxa. Alla nta xenxene ke ŋuro. Walla sere be ni ga visa mundiye, ambassadeur France, ambassadeur Amérique, visa rendez-vous ŋa maxa xumbane fajiri, xumbane ne feri, ke ŋuro, a ŋuro na ɲaxoɲe, hara ŋa na xenxe, an toxo kuy, kuy, kuyniya. O ga na Allan kanne la ga na sigino ya ganjero ŋa siri. A no de mana gilli xen xondiya, o ga Alla fajirin kinne. A do sabu tana be ra go de mana, fajirin ŋa ndo hirini. An ga na simme nema hanke maxa, nema hawo ko maxa kundu ige saxu xenxe. Gidi soron tajira ganta xenxe minda itte ŋutu. Amma ku ŋariya. A do ku xenxende, a do girindi. Fajiri ke uccembane, na ngiri, na salli. Wallahi a sere ɲani. O na Alla neman tuga ti mamanden do kufande. Yogonu hamunden xenxe, i kori xenxene watten toxen maxa. Yogonu hammin toxe, i kori xenxene mi gana itten ŋutu. Yogonu geri ɲani jamane ŋa, i kori xenxene. Yogonu hay timmene me kamma kaso ɲa mexe time. Yay sakka me kamma Alla nta xenxene time maxa. Adan ken kisi kesuwe lew. Allahu akbar. An tranquille nta mbange. Anta kanna mara hallemme. Anta kanna bandiye. Anta kanna hohoy. Ɲaxamen ŋa maxa, an ɲaxamangiri, an caxu. An ga tangana simme kuyi bane. Hari kanu ɲaga, an ɲagunu wa keta. Subu hake nan piri. An na famudi. Yogonu xa wari kumba yi xenxene kun kori gilli. Koni ke Alla ni sagondi. Allahu akbar. Wa rabi'a, sabu na katandi be gande mana an montre régla, an portable régla. Kubenu ga ki xa sungoli ɲa ke Europe nu. Montre go andi wullin. Titi, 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 ken xa yugo na ngana katiya. Dimanche kota ngana wulli fo ye ngana nti fajirin kiɲe. An ɲamba xay tongun damma. Ani koye ke bito ku tummi ɲeri a gilli a kende. Wa khamisan, nga karagandi be konna na ragande mana. An kinan kontina ŋulli neke amma xa wara. Tumundi be gay an na Alla ɲaga nanti Alla nan dema fajirin callen no wondini anda. Wa su'alu tasi'u, keso kabundi ɲa ha yere. Yo, akama adin téléphone ya. Yo, awa, ndu alle maɲani, ma hata dinga toxo kero dingila ke konno. Yo, nga da jabi kebe keta. A numéro ke maxa toxoro, maxa toxoro téléphone ke. Maxa toxoro numéro ke. Nti keta, masha Allah, la quwwata illa billah. Nan kusa jabe kero fatawan kamma. Bawo awa sitti ke. Ana awa sitti ke. Xa maxa ti xomi, xa maxa ti ma question ku jabini par téléphone nga kempe de. Question da jabini par téléphone, o da ken ko moga tampini. Question ku su walle xarambanta bange, Muhammadu Sise bange. Kenin kapalle maɲa menya ngenya nin kana ɲana gadin téléphone. Kagu ɲaxare ɲanjidi funu. Igu hilli. A ti yaqenti keke ngenge. Banen ni arijangana toxorayi ta. Awa ti gati banen ni hamuja toxorayi. An ga du kun garame di keta. A ko sati Cheikh, i ke du keta ko sunnan ni an gana an ɲaxe gana igo ncara tamiso kuɲa hillo. Ke ga haga da igu hilli ya sara. A ko kendi ko tamiso naxati. Yo igi dati keta i billa ga ɲana tamiso naxati. Inta ɲana gumbo nga ba. Ko na. Tamiso naxati surtout wacca lahiyan ga kiɲe place be sasa. Sunka sun, xidim, banan challe ngana kiɲe. Lahiya jonkono ku kappa, ina ho kappiya. An gana tamiso naxati jonkon ka hime. I ke maxa kenga na kita. A ku sintirindi kundu, a din xirdo, sare ke xibare ɲa, a do toxoran xibare ke, a ku so profite a da keron, a wanti ke ke. Nto a ko ma demi wurnu keti. Tamise ki ken genge, hobe gani immanci en ke ɲayi, a tamisa ma. Tolo on kutu halle ndin toxora contacte jami anga Madina. Tolo Ali Jagana. A ti to, a nanti basun day de. An na gumbon bagandi, na ɲa toxo immanciye ntammise fontay. Bawo lahiya ke kiten po gabe, joxon xulle tammisen kiten po gabe, i da bugu lahiyan kite ɲa. Ado ke hindambe tiyen nan toxo gabono, a ya sirenni. Donc, kembire ketanke megana kesi o keriti. Nke wantu an ɲimme, nke wantu an ɲintu. A daga na nan xobo, an na xurusi, tammiso ku naxati batten. Ntoxora ti da xaramoxonu ndirndi, Saudi noxo ŋa i ti basu sunday. Wa su'alu li asiru tirindin sumuni be ga yiran kunne. A ti toxon xadi de, mundu an kanati, yo, a ti gelli gelli haqqati be i tugunden ŋa ni. Yaxare ɲa ndigamu. Gelli gelli buccinne. I ba i da ɲigo e go alli katti faba i nanti kaw. An ke la ɲaxare de, ilahi ke la ɲaxare murno. Insha Allahu la tapella, ina ke murno. Yarni wa ya siranga inta munda. Aga, insha Allahu jike wa Alla ne man noxondi, o da billa ga xorono iriniya. Yakke ɲani de, maxa kini sere. Ha benti basun dari, arna biren ko dari. A ken wayasi a daga. Yaxanden ga xoro honne, yaxambane kebe ga da ke ko kawen da kundu, a ko xona yigon ŋa karano. Ken da katta kawe ke i na munday, kawan ke le ɲaxare lahamundun. He, habente an tara de, a da ɲanta ta da hinko, a nan dalla, gella ga daga na terranga. A ti ken ti i ta faranta ke murunu. Be ro Faranca madalla kayitin damma. A ti i ta da hinko anti mane, a ti ke hara ga da hinko kaw i ke ham, i ke ni ke yonki ɲa. I ga ma ke kita ke, a wo golle cu boni maxa. Kawen ti an ga ma sege daga ma tirindi de. Amma wa golle ke seda, a ti in ke nta sere su wa tirindini. I ti na mundu nuwa. I kita wa Faranca ma kayiti kita. Kero ke ndugu kamma. Yaxaren ba mun dana ngore. A wa ti kawa ga ɲa kundu keta. Daga ndangi dana me famu. A ga na ngida ga na ti wacca kawa ga ɲa kundu. Xara kini xoxone ke, i ke ma kayiti kita. I na kine. Tengande xa kebe ga ɲaana ken na dabari. Maxa ban xoren daga. A da gide ke tirindi. Giden ta da kone. Maxa ɲa sabari. Yaxarin xibaren fitinan xore. Gelli gelli billa ga terne. Ke yaxande buccine ga da ko kawuda. Nanti yo muru, i ni xasinun xeyna da. I na i katta ke walla ke nda kamma. Xoran ke nga diga diga be an ga konno hina an ga tu. Bon, a ga na kundu gele mena ke tenku. Gide ke di mundu, a ro ti ya. Kundu kundi ha gide ke maxa i kan noxondi. Xa gide ke xoxone ke de. I kori jamu kitta ke ɲa maxa. Jamu be ga na anti gajaŋa, anti katta. I kora giya sire ɲa walla i ga na kuɲi. An na simmana mi somo ku bugumeya. Anta fayini kattiya, a butti maɲan pinna maxa, i da ko a mada. Saxen kori hi bakka maxa, i mera sigindi karisa, i da mani fo wa ɲaŋa ŋa. Amadu ŋe jabindi. Ay ni kane ya maxa. I do ɲaga, malla i bakka ke masibo di. Na simma, waxati lempin xa xotiya, Alla be ga lempin laga nanane wondi. Aljawab. Na tanda jabe nga axi ɲaxare wala le ɲaxare, jazakillahu anni khayra. Alla ga na maraji xeeri ya. An message ke billa garne, an ga da duwaŋu benu ko. An ga da digamu benu koninda. Matuma ɲime kilunŋu yaw. Duwaŋu nda larani de. Xandan ku duwaŋu madame kume muku. Hari ngana mi muku, ngirun ta day. An ga da ku digamu benu ko. Nta mun dan nan cage ya jama ke de yere bo duna so wa hayin teren kana. Xa ɲime kilunŋu an digamu kuti. Nga do hoho duwa ya Rabbi yelle Alla ga ni jaban. Yelle Alla ga na jabo do muslimun le mencu lew. Wa thaniyan. Nga hillandi be konno an kina xoxone ke a xibaren dangin tuwaxundi. Nta xa tu nga kebe konno. A xibaren dangin tuwaxundi ya lew. Hadamaren men naɲi an dan kilunŋa dome. An da yaxaren mundan negay. A ti an gidan dan cama. An genna ti an pamminta kendi. A na ti daga an gida tirindi. An genna katu an gida ragana na tere hona tirindi ke digan xanney. Kawuti ke yaxare i da, an ɲanda koni kane xila hanna wara i na wutu. Awa ke yaxare ken paranparanni koy. Manke ɲanda hindangendi haqqendi. Xa hari ke yaxare ga na ɲa jinna ɲayi. Siren na ku sammungudo haqqilen gollen do ladan do soninkaxun do bireme xon do sariya ɲimme lew. Hara ga ma ɲa ŋa ŋaxi. Sere do sere nga sehena yaxare lagana munduna gemundi. Hadisen do kaba o maxa mundundi me mundunden kamma. An ke nangatu ke konnangi da dangani xa paqi. E duna xoren. Wa thalithan. Nga sikkandi be konnanke ŋaxe yaxare da gella gare an ga tunan danki na xoxone ke a tora tana suma kiɲanga. A ganta ga buttanga. E kendi xeerin be. Ken bay xeeri xoore a kono. Matuma nga saxay. Xo a ganti wa sikkine nanti walla ga nan toɲa nan gaja. Ha! Walla kundi yimenu. Xa nan daga butanga. An da bani ɲa ga butanga. A nan butanga yimme do an ken da ken ju kisiyen na ke ɲadi. An basangunta yaxe ke gida ɲaxin cangen po danginten do hitana. A ma ɲa, o maxa daga duni hitana di. Xo a ken ken nan nuwariya tan. A ga butanga ken bane ke ɲayi. An nuwariya tan. O kuran kina su kilu taxen na ke ɲadi. An ken xa kisiyen na ke ɲadi. A ga na dalla birebe. A munguna iya. A ga ma hari mungayi. Ndi ma an ken ken an kina kombe. O du wanna ay nan dan kina na kan tallal. Lingondi. Na xa warjaxale mbarakinto. Alla ga na lemine ki xa warjaxa yaxare be yi, a ga munguna ŋati ke ɲaxare sabu. Wa su'alu li hadiya ashara, tirindi tamundi mpayi a do banandi. Wa su'alu li hadiya ashara, tirindi tamundi mpayi a do banandi. Khatabaha zawjuha. I kiina du mundu a ro ti ya. I da mariyasin ka hitin dabari. Lemmu filli a ni da naxa. A da kun lemmu ka hitinun dabari. A do lemmu sikkiya gida lemmu. A di dabari. A yille France. A ga daga yaxare tana mundu dono France noxon di. Gelli, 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 a ga da ken yaxare tamman laga, a ma harro ta yimme hina de. Ali halanun paraxi. Ke ga ɲi maxa kara yeren xunne, i da kiranŋa masalanŋe ɲa, i na wuyi masalanŋe ŋa. Xa gelli, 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 a ga ri ke kille. Henun cu haraxi. A do ke xay mbana na toloxo ŋa 24 heures sur 24. A ga na hari heje xenxen noxon di, i ga na message ŋari, a na jaabi. I ga na dalla message xeyni me, i na ɲa, i na lagara ɲa na sahandi manŋa. A na famu de, a mungudi ke ken daga yenke ŋa lew a da ken bay. Awa. I ɲi ga da tirindinde kerondi, a dalla i ma jaabi mugu. Jaabi mpawda Allah ɲaganda newoye. A do maxa gemme, ɲaɲa ŋanda anki na naxa. Ko xibaarun nammu a koy wollu. Awa ɲini mpaga da njaabi ke ɲa ngati na sagandi katta ŋa. Xo ngara ko nda moxo be. Xo ngara ko na xada moxo be yogonu jaabe. Ɲille na walla katta lemunu ko ay nanti ke wara katta kama ŋa nanti ke xibaaren dambe a na koy i wolinu ŋa. Walla nanti ke xibaaren dambe o ranta ke rono sittidi. Ke xibaaren ci habe kun dam paga konno. An ga na kati muɲini nan cabar nan taxu na Allah teren kati xeerinŋa. A ya ɲi honŋa gam pasangunta. Iyo, an ga na tan na forse moxo yego di. Moxo yego maxa daga ɲa. Ni lagane Allah ganta muɲini golle kiya koro tongo nandi. An pa koyna ŋollu ɲa dan xirisu. I do an kine kena digamu. O katta kuwa ko nanda. A do ga duwa ŋanda tino wo yando waseyenŋa. والسؤال الثاني عشر. Kesi wo 12ndi ɲa hayke. I tey neɲana Amérique downtown. Are mu filli suri xara Gambi noxon. Den bane ke mati ken na sino kabiya ɲa bane ke sino sigi i gari Qur'an dangandiranŋa. Kuncu buguy duguta i daga. Awa, a da lembanen xariti. Lembani keri ye i maxa sinan kontinu ken xa ha i maxa. Yeru, i kina giri Amérique a ri vacances ŋa. I kina ro tele ho be gari, ay me tele ho a xusa bono maxa. Portable hanani ke maxa. A yille i hallana portable tana. A da kiniya. Ay me tele ho xusa ri bono. I ta ga ɲa kundu. I ke xalle kira ga nan goro ɲata. Kattan billa ga daga na ban portable bono. An na kisi, an na wajati, an na hotana xobo, an na goliɲati key. Masha Allah, a goliɲata ay. A ga daga na, a ra toxi maxa. Lemine ke di xara inga me kota bane, a ra moxonu li sagata nan di konda téléphone kini xara me key. O kuma di téléphone maxa kini xara lemma ye, he, i ti ke ma boga seda. Ya ga lemme ke ne yenu ɲanda téléphone kinay. Xara moxonu kura téléphone ke wuta maxa. Awa, lemine ke kenda ɲi keta, a ro téléphone xibaren dem. A ga da téléphone ke wari, ke téléphone kurumba ke wari maxa de, haga mali ke ɲa yi maxa nan timi na toxi maxa. Allah di ke ga ɲa sere be i hinnene, sakka tay lemme, a moxon xote. Téléphone ke da toxo maxa. A da bugu debendi, i xusa faya maxa. I ga da faya maxa keta, i ke mi kina giri ke ɲa yi. Nanti Muhammadu de, i da téléphone ke faya maxa de. Aha. I ha ma jamu i ga da ke ɲa ko. Ma, a ti mani jangallen ka. Ke téléphone, a ɲa xundo ke téléphone a na me. Ken pay doxo ɲa yi de, ken pay kahinde ɲa yi de, jaraginde loxonde. A daga koye, walla koyen konto honne a mi téléphone. A ma message wariya. Lemine keri Muhammadu ntoxo ke. A hajun kiɲi xalisin ŋa. I ti xalisin te ke maxa. Xalisin nan pa ba maxa, xalisinun baga ɲame. A téléphone kutiya. Anta message walliya. A bo kundu, a ɲa kundu. I ga na warayi, anti jaabi. Iyo, tembele keta. Awa, matuma ti da téléphone den dabari. I da lemine ke ma téléphone. I ti ke moxo haga ɲa. Alle me ke téléphone ga sanga maxa. Kaben paga butu ke ɲamani jangallen ka. Manti ya xundo ke téléphone a na me. A na fa. Keta dan ken butte sabu keta gan tadi ga muy dangani koye. A tirindinde ke nkor lagaru ke a fahamu. Bawa ti ga da yaxan yelimine ke ma téléphone a kona da. Ta ti dangani kulemunu, kudan ken bayi serey. Leminan banu kumenu ga xara an maxa nan duguta nan daga, ken cine an ga tan téléphone bono. Est-ce que i da jaabi? Est-ce que i da haran jaabi ba? An da ɲa ti siroye ɲa, d'accord. Xa an ga na sirono, an cirono an xalle ɲa di, an ta sirono wanni xalle. Mandanga yelumene kulemunu di ma di, mandanga yelumene kudi. Mpake la same ke digame, ko digame ni ke. Kine ke ya digame ni ke ba? Ma yaxare ke ya digame ni. An ga ni nterenka, an ni mbo kumpandi. A ga ko kine ke ya digame gani, ko kine ke ga butu, ho be ga na an ga siro kattante ni kere mo ŋa daga Amérique ga man payi. Xa an ga ti xadi a ti mandanga yelumene kudi ma di. Ken pa ga ɲa ko an te inne ke ya digame. Ke hagara jaxale kerti maxa sasa. Xa ala kulli hal, n ga da kunnu benu fahamu bakka digame ke di. An na fahamu de? N ga da kunnu benu fahamu bakka digame ke noxon di, masha Allah, wala quwwata illa billahi. Toxon xadi ken ni, an ga da hinin ko moxo be kundu ɲaganani, an kine golle ma gemu. Ke ma kiɲe ke, an ken nan pasa da téléphone. Surtout ken téléphone da fay, an de ne lemme ɲa maxa. An de ne ke hay Amérique ya hina, downtown. A do kinen pay me kama ma kinen ga na ranke mangi xasun continue. A haga de ya are muku bagandi ni bera ɲa, a ɲa na kule buru ga ni xorondi, ni toran muɲi, ni hoho dambe muɲi. Pourtant, an peti komo yaxare. An peta komo yaxare, an peta bindani. An de nembane an dan laga taxu moxo dun laga ni hara, taxu dun laga tani haraxu. An kina na hari ke bane tanda, nan tampay golli xore a kundu. An ga na bara kule munu raga nan ga ma mulle, an ɲaxun na toxay. Kinen diniya, hari remmu ŋari, nan dire maɲi remmu laga, a bari ragana, an daga tini an de, a tini remmu ɲa. An da kullaga hoho mallo kedi, a ganta hinne do kahin, a da ganta hinne do, awa, ay toxon kaji de siroye. Ama xa wa gan jangallen kanaro ken battenŋa. Ama xa wa gam an ŋare nan, nan laga nan ŋare yen jongi do key nan da o, an ɲaxun do, n ke de simmo yugu yugunu. Mano ma xo gana yaxaru ku warata, i ga daga jahannaba dareti. Mano ma xa yaxaru ku yogonu ho gani wara, i bire en cuwa haga bono frein. An ke matu yaxare yogo kinen da wara, xeerin bagari ken balleya. An do Allah naxa, keru wara yo me da kille. An telo, an ŋare en do ke telo ho wana me, an ɲaxun do ke telo ho wana me, ku hedi ga mo. Allah wa yingini ku hedi ga mo. Ala kulli hali. Xibaare ma ɲa kayren xunne, a ma ɲa kayren xunne law. Nga hillandi be kon nan ken na. Yo, yaxare kete kete, yalo humma ketaw. Mina honne bogu yisiro ke yaba. Nga ho be kon nan maxa ho bogu an ciroyen ŋa. Continue an ciroyen ŋa. Allah nta sere hi sere gana. Na bono ne har kule munu ga man payi, an de inna kere mugu. An ken nan continue ta Allah ken nan payi ne anan tugana, a ga nan tugana ke kota be an ta kon nan da, an ta bakka seda. Wa su'alu thalisa ashara. Tirmi 13ndin ba. A ti xa na farlancallu ku tangana de. Farlancallu ku karagi bane haqqatinti hirni a ganta saxu fo. Allah do kagumaxu ngolle. Golle be gi maxa kagumaxundi. Saxu ho ngane kinana ɲini ay tampi. Ke saxu ho mbane an dangini maxa farlancallu ku di. I ganta kinni haqqatin. Birenu, i gane hakke tampiyen da, i gane saxo ke sallini haqqatinu yogonu, i na ara kampanan cigintan jalli, kutte ke na taxuntan jalline. Aljawab na tanda jabe. جعل الله جميع تعبكن راحة لكن في الدنيا والآخرة. Kaga tampiyen su yaxi kanu kudi, Allah gana ɲa xada tumaye duna a do laxara. Allah gana barake, Allah gana xirun nan lemmundi, ke dan ke tampiye hay ani xasuntuga don dada. Allahu akbar kabira. Allah gano da xa dema. Xa maxa taxuntan calli an jahanten gana ɲi. Nanti ko an tampi nan taxuntan calli. Watten gana ɲi de, Allah wa taxuntan calli. Saxo ke haqqatin ga mbirni, kenta torane. Farlancallu ku karagi su. Saxu ho mbane yani. Nan toxo a ken tara dandini an pasangunta, na salli urun na xanendi an pasangunta, an gana katada. Xa maxa taxuntan calli. A sigintan calli, a gana ngama wati. والسؤال الرابع عشر, ke su tammundi ɲa hayere, a do naxatandi. A ti taxunu hoye ɲa di yaxaru parakin, parakin. Alhamdulillah rabbil alamin. Parakini Faransi no nani keta sitte noxondi. Ina iro nanti ro punuta hari downtown a suwan. Yaxaru na me ɲini dingira yi, I na daga nellano. Yaxari nuru ɲaɲi de. Ken ta Qur'ana daga taxuno. A daga ba, ma ma daga, i da me kuta, yogon ta daga, yogon ta ma daga. A ga sasa tewo yelle. An na toxo taxunu konpen di kiyen muma. Yaxare yogo wano ken ta yanxana, kame tewoye ga na ri ken toxi konpe ɲani. Ku yaxarin banu, alhamdulillah rabbil alamin. Ku yaxarin banu ga na yanxa keta, i ga na daga masala parakini kedi keta. I ha wutu ke ɲaxare ya kamma, i ga maxan jehel. Yaxare ke harare mun ga na ri, ay mega mari, i na wutare mun kamma. I dina ke ɲa tini nen jaxundo wure ma ne kunnu gunu taxe ŋa daga na ba. Ala jawabu na ta nda jabe. Yaxarun nan taxu kun dingiranu, a wo go igun taxen kiten moxo, igun xa dingiranu. Basu suntay. Igun na me ɲi kurallenmu i taxuraxo. Yaxarun xa na me ɲi masalallaxo, yaxarin duru hontay. A ganta sartinu ŋa na battenŋa. Saratinu benu annabi ga da ko igu kuda. A ga ti na kurallenmun taxe ŋa ra, i ga ti annabi ken xotono a koy. A wa ti xa ga na ti xa nda surono kurallen taxun palle. A ra sartinun ko sarti hana xa na killen pakken kinay. I ti annabi killen pakken ni kan xa ti gaddul basar na ɲaxon texe boton boxe. Kurallen taxa na ro yaxa texende. Yaxarun kan na mi ga da kurallen men gori, ga na yaxe ke talango, nanga ma mulle hari a metaran pakke, i go nura konno. A ti kurallen men taxe, xa na killen pakken kine, killen pakken ni kan ga xa na yaxon texe. Wa kafful adha, a da nan digi tan tora, xa maxa hoko serena. A na mugu de, wa raddu salam, a do sere ga na xa kuɲi, xa na kuɲinden cagandi katte. A do na me ɲamari hi sire, na me kaba bakka hi bire, ken hadisa Abu Dawuda banŋe. Saratunu tananu wa yi gadi yaxare ken da bakana nda kun dingiranu hijabun na ɲa. Igun do yaxarun na maxa ɲino xadi. Sallen maxa hiri ti ken dingira taxe. Na famuwa. Nga hillandi be konno, me nga sikkandi be konno. Ku saratunu benu kundum bagadi ko, a da koyi ŋa nanti xa kundan ke taxura nta telle xan taxuno. Maxa ga na xa moxon canje. Amma ti xawa ke yaxare kamma na maxan jeheya. Allah koma yaxare. Bari'atun. A barinte na kirunta hara kamma. Ayi kompendi, xawa kamma na junubu lagana yanqi bakkay. Xana wuta kamma, xana wuta adamani ŋa xaye. Xanta walla, xantare mun ŋalla. Sere nan kanu maxan jehenden do boto burunde, an ga hoho konno seren dangani. Masha Allah, wala quwwata illa billah, xomma ko alikama xummane. Oni sagana meya. Sere, daburu ŋi sagana me sakka sere. Sere xantari xa lebu gantanga. Sere gana simmene, an gana lebu, an gana simmene sere lebuwa. Simma ɲimme lebu ɲa. Sere su ga di lebu wanga. Lebu yinkey, lebu wanga, gena simmen lebununga, ni jara, hankana simman lebununga, hankani jara, gena lebunun dogono na sheri, hankani ngallun dogono, yugonu wa Allah bangi kundun bede. I ku ɲimme a kan lebu, gella yunkolla ma tandoro me lebu doro, xa xenta kunŋa. Yo qatatu l'umri, sa'ati umri, mutaqaribu hay gane. Qatatu l'umri, sa'ati umri, bi zaidin wa amrin wa qila wa qal. أيا ساه مهلا أأسلك جهلا وأتبع غيا سبيل الضلال. يا فعولا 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 فعولا. A ti qata'tu l'umri. I ke di wuyu, i na kunati Allah yi. I di wuyuncu kutu, i ga ho konno Jeedu do Amru wa da. Lebunu ŋi me i di wara. I ga na mugu nanti yaxare be kinen damunda. Kumbuto kun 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 yaxarun jun garay kiralla. Mangana giranga na daga. I ga na ti yaxare be yakken da wara. Walla yaxare be dare i go laga. Yaxare be sare kinen balle. Andi kam moxo, Amar goni ke yaxare xa ke ŋa yagono. Amar dimmo soro ke na meyini motondiya. Kone ke tano ko iti. Iti ko ke mbaneni. Arna sa ikon nano. Iti kinen ko ne yani. Anda mu darna sa ikon nano. Nda ga haga da ko akun. Al-Imam al-Bukhari rahimahullah, a ti ke ga na i sere maxance he, i fere fere, i ni ma di haba maxance he. Bo an ga na sere be maxance he, alxiyama xumbane, i na ngolli suru ɲa wutuni bera kamanga. I ga di golli surun xanu i ma di haba bane yara. I ni xanu sere tana suda, xa kunta xurangani kiyayi parakini. Nan daga sere maxance he. Haramun de ɲa, xa ku maxa an daga taxu kem parakini ya de. والسؤال الخامس عشر. Keso tammundo karagandi mba ɲa ha yere. A ti wa tego ani ga tini hoye a toxon xaji de. Animuna, mati animuna ɲaba. Animuna. A da ke watte toxo kundu, nge mane mi ke toxo muku. Ti sere go anti kunda an ga na si, awa, si tiye ŋutuna bina kambu. Awa watte ke jarana. Aljawab, nda ke watte tu. Mane mi ke watte toxo muku abadan. Na sinɲiga, o kuma jabi an talagana. Maliki majhabi, sinka hi ho haramun taɲo. Allati والخيل والبغال والحمير لتركبوها. Kudo on cetiya. Ama toni yiga. O ku majhabi ɲagana ni su, an ta dagana sere ga jarne ti sitiye, bo a yige an ta dagana. Peut-être benu maxa a yige nga dagana. Kum majhabindi. O ku majhabin kenga, an ta dagana sere na sitiye ɲiga. An ta dagana sere na sixatin min. والسؤال السادس عشر. Kesi wo tammundi mpayi a do tummundi. تزوجت منذ 20 عاما. I yaxiye i kiina i presque 20 sini. Soxiye badama wari di kiina ke ken naxa de. I kiina xoxone go wono. Ha, Allah wa ngini kendi toɲale. A da jibure ke su saxiya. A da jikku buren cu saxiya. I di kiina na digama da, i na dangay, a na i lame saxiya xadi, i na dangay, xo a di toɲata. O hay ke haqqati be di kundu, a da parlobo xoore wari di kiina naxa. Tayiri ɲantaxuni galla xe lihindana, tayiri a ga lihindini. A taxunu sella ɲayi, an dar taxunu kompe di. Xa taxuni galla xe ɲayi sella. I doro ke ɲamboxe, i ga ra halipi. I talli ken doro ke a raga. I kiine xoxone ke be da ganta gemme. Ke ɲaxe nga sorno soro kompe di. I ke sigi jimbange ŋure. I da doro ken kini tayiri ke. A ga ti wa saxundini seni ti ala, maxa saxundi seni. Yille i rame tana kinnay. I da kimba yitana bagi ke kutu ke kamma. A da bagi ke kutu, a da dabari a ken daga. Allah wa yingini, i ke sikki salo laxe ɲayi. Tayiri maharro salo ke yimme ayi da, ken pay sella ɲayi. I kiine xoxone ngari, a yaxen daga konara nanti, ke yaxare hulana, a da tayiri londi a lenki i kompendi. Ken xaxu si kiina telefo, nanti i me yaxe ɲanda ɲaxe ngari, a ga da tayiri londi i kompen noxonŋa. I kiina girari sagata. I tan xoxonen da gare ko. Allah wa yingini, tayiri mari ke kompendi. Xa keta ke golle toxen da mamaye. I koramu ɲini. I di baga sinu nkafume. I kiɲi fabay. Tayiri ke me kiɲe i kiinay. Nan daga hini ku moxon cu sagandi i kiina da. An na famu de. Alhamdulillah, i faba do i kiina digamu. Yille katta kompe ke nda simati yille. I ti kiina ɲampi maxa kesu kamma ɲa, xalla wa yingini. An xoxonen mbaxiya de, a da gara ɲa yetiya. An na yampi maxa ti Allah. Kiinen xati bo boni mande i ga bogu kompe ke di, di baga sinu nga daga i sondo me ma tenku hina. I sondo me ma liɲi da harisa. A ma ti ma yamba de. Xa i sondo me ma liɲi da harisa. I ga bogu kompe ke di, nan dagi habangan. I ti na kiya saxundo. Aljawab. Na tan na jabe akhi xare. إن كان الأمر كما ذكرت. A ga na ngara ko moxo be kundu wa gani. An gubu do ke. An kiina xoxone ɲaxe. An jabari. An jabara maxa ɲa. Ku ya xonda texe. I ŋuɲini. An ga na seren xoni moxo moxo. An ga suxu an gubu dondi moxo moxo. An ga pare garen ɲette seren ŋa moxo moxo. An ga da seren pasi da hu moxo moxo. Duro xoto an ga na ɲi garen caxay, gare ya ko gare be haqilu laga wutu xonne. Gare be haqilu laganta wutu, an ga na ken caxu seren ŋa. Ken dangini haqqe ɲa di buru. Nda ken ko do maniya. An xoxone ke yaqqen ga na ni xonnaxun ga maxa daga tayi, a do suxen do hasdaxun do ko a karayen do sotoraxu. An ke lawa sagono na tayiru londi an kompendi kiran xulle. Kamberan noxondi. An gubu do ŋa sorene. Allah wa ke debarni. Allah wa ke debarni. Allahu akbar. An gubu do ke, a maxa ɲa. Kono xoro maxa ɲa. Xoron cabari. Nkawa an gubu do ke buru yere. An gubu do ke kina makawa ke ŋa sirde. Bawanti xonnaxu ɲanda ken naxa, gemmambalaxu ɲanda naxa. Xabarin kawan kina xayi, hobe ganan kina gada ke digame raga na tongondi. Walla ga ɲaxo i wa tongondini. A ken xa watu nan tando ken ta gemme. Xadi, an kina a kata esayene kammoxo in katu sakka ke hiya. A ken xa hay kake noxo ɲadi. A na yaxare na ɲa ŋa kan noxondi kinan xulle, an kinan dawa ya sire, an na tayiru londi an kompendi. Billahi alaykum. Aha jama'a qul. Haqilen ŋa ke walla? Ayi. Nga hillandi be konno. Ɲille katan kinayi xadi nkawayi. Kaba ku xore. Mbayido an ga ta ti sondomen mallinŋi da harisa. Ti boni mannanke mbogi kandi, an da mbaga sinu. I sondomen mallinŋi da harisa. A ken kuso mongu ke ma sibo kebe ga dan ken kita. Keme gara xore. Keme tuhuma xore. Keme sere hobe sere nga na mo anga mo ma kalle. Allah ntaxa mungunay. A ken ga liganti kine ke dangani maxa ke digame ko. Yakkenta ken dabarni. I wa ke yaxare tole heti ke. Surtout i me wa yere. Gambi ma toxora ngi da ɲaxare. Gambi honne bogancinonga. Xa ga daga harantirndi yimme de. Ay me haga sikkandi ya kun. A haga ɲaxo i ga sakka xoxone ke digamu ɲa. Ke toxe be garan kendi. Ke diminna be garan kendi. Garen na ɲetanga, nan laga nan mexendi, an cenne, an barinde. An ge ɲilla yan bay murnu, an ga ma daga an baban kanda an delle minna. Serrawa ke muku an ga taxunu. Nke ɲini n paban kanɲa yi, n paba dan na hirrigila. A ken ga na ti sondomen kori kem, hari bi sondomen kori sage ni battendi. Toxen xanan ke ɲa kita, i dan ke ɲa tuhuma, i da gare ɲeta ɲayi, i da tambe ɲeta ɲayi. A ke su kammanta dangani haq an pakki toxo an ɲamban maxa. Hari be a ti sondomen mattengu, o ranta hoho konno yere a ganta Afrique yaxaru, Allah ga da xara ga na xa yetu, na xa kini yigunga. Ke bane ko ti hay. Ken bane a toran pa yaxarun kamma ya. A ga yimme ke hay to. Xara ke hay ya. Ke ga yaxaren torno mo xebe. Ngere sima wa yaxaren torno har nan koto igo. Jeni yengare na yetay. A ken nan xawa gilli nan cigi a nan xoxone ke na raga digame ke na garandiya, ken na honne bakkantoxe ɲayi. Xa ken na ken tongondi. Walla na ɲa ko i wa tongondini. An na tuba da, nan damma sirondi, an dan toxe, an dan diminna. Hari be an da ɲamba maxa ti hari bi, i sondobe masagi moxondi hina. Ngere simmanke ɲanka, anke ɲaxare yan xawatini, an sondobe masagi moxondi. Xoro maxa ɲa de. D'accord. Wa thalithan, nga sikkandi be konno, nga ma ximba kita igu xa benu wa, igu benu ga tini, a do gide ɲaxen kori gemme. Nga yaxaru muku, ndi ngina ke, problème ndi na na gane, ngina ko kone. Ngina sime kiyare be. Ku ko kone nambu, ngone ke ya famu. Anta here yana anda ɲaxen nange mo, anda an gida yaxen to xa maxa. An ke ma yaxare kiriti, amma yaxi. An kina na riti. Ko ken baga parni njaxali, abadan na mu ko wata, ngina ko kone, nda wa kundu, ngina ko kone, adi ndoro nda kori gemme. Keri nge maxa jaxali yimme ɲa. Warabiyan. Nga na xatandi be konno ntaxa sinnen dinga hayni sabu be ga sigi a ga banga be kinan ku xoxono kudo yaxu ku ganta gemme sabu no ngay. Sabu hana kiya gare nga na ɲa nga sanga na tan kinay man kinama. An kina yimme hammi gantali a ɲa soro mbali ɲayi. Kina ke xoxono lawan konno yere. Wa thani, sabu hillandi, Yaxaru kudo kinan ku xono ŋa nta gemme i yogonu. Yaxare ŋa na pare nanti ni kina sumpun kutu. A kiɲen ko xono nan xonno de. A da gida ɲaxaru. Wa salisa, sabu sikkandi kiɲen ko xono ŋa gida ɲaxen xonno. A ga na yaxare ke ma tenku. Ko xone be wat nan dangida yaqqe ma tenku. Hado yugu ɲana dome an gida ntayere. An ga na ko anta sakkay buttumbi mpankarini an ke lanta ke ɲaxare xanu. Warabiya. Sabu naxatandi be yaxaru kudo kinanun xoxono ŋa nta gemme. Xoxone ke ga na tu nanti. An na mugu de a ya ni sabu ŋa i di gida naxa. A ya ni gida kabana maxa xalisi xeyida. A ya ni gida kabana maxi terendi. Ke xa ga na sabati xoxone ke in kolla. A do yaxare ke nta gemme. Wa xamisa. Sabu karagandi yugu yogo ɲi do gidanu ɲaxu ŋa nta gemme an na ɲiniya. A hinande yaxare ke mundu a ma kita. Giden la kita, ke kaman xa ga ma ɲa sondon cirgumey, a na yaxare ke xonno garen kamma. Wa sadisa, sabu tummundi, i do gidanu ɲaxu ŋa nta gemme, a ga na ni a ga ra tolaxun koy giden ɲaxe, giden ɲaxe ŋa baramaxa, xalas, a da nta xa gemme. Baramaxa de. A baramaxa ba nan xala ke haybe yimme. Sere gabe di awa surtout kere gabe be kondum bagada ko. An pa hanga ɲiɲi ke. Lot nanda 90% a soni ke. Ay tolaxu ɲa koyini gide ke yaqini. A na baramaxa. Amma hatinga ŋa kon nangi dada. Quran can tani de. An na ke kon ni kiyada. Ŋa ma ko anta atara ŋa ni su. An ga na ke hilla. A ɲeme. Aranta kan kanunu geta. Amma kan kanu de, an do Allah nto. Honu na tewno, i na barati en kobo nanda. I na masala ko a ga na i sasa kinanu ko watte ranga keta, masha Allah. Xa kumpay kara. A ya hay xoxone ŋa, a ya xungano, a ya xe ŋa na bogo do gide be yaxe, a ga na mundu, a yaxare ke ga na baramaxa. A ga na tiyen kobo no yaxaru ku, tirano ku a xasi be wallahi ɲaxamantiye. A na gori ndanga kudu an ga baramaxa xuto. Baramaxa yimme a ga ni ŋa nda deren coro, kurban coro, demba teren coro, maxa tiye yimme ray, an basangunta nan kasara. Ke ga ni toxe ɲoxanŋa, an ki na ga na ŋalla, a kutene yimme nan di ke heti. Sabu tana be ga no ŋa ni. Serendi gida yaxe ŋa nta gemme. Yaxare ki ga na gan, i go ŋa na gan di yaxe munda siri. Yo ke ga ni sabu xore wa yimme. Ke ga na ga ho be ga i gondo yaxare naxa. Amma ɲo, amma ɲo. Amma ni kurumba ɲaxe, ke be ga lemun jarana. An na Allah ɲagana, haram ma da gana kori gemme, an na maxa jaxali. Xa yaxaren di kine xoxonen ga kori gemme, kinen kori ho bakkadi. An ni nke ken cikkandini manga ɲaxe ke ya munda. An ga na ke munda 100%. Non. Wa khamisan ga hi karagani be konnanda, a ga yaxare tirindinda, na nga ho be konnanda, muɲan nan cabari, an nan tuge Allah kamma. Allah ga na dunge ke to suntaxo, o na jaben tani nga gelle Allah a do tugande. Sabunu benu gara wande ma nana ke golle muɲi bo geni golli toxinde ɲa. Sabu hana an nan cimme an na tu. Nanti hina, problème ke ga dan kita, an tan daga kattan babanu, an da kattan baba. Nema yigo hay ke, yaxare yigo wano, kota be ga gollen ki problème ga na kita, seren ta maxa ga daga ni hikada. An ken baga daga baba sagata, i dan kina digam. Wa thaniya, sabu hillandi be gande mana muɲini kedi. An nan cimme saha ke be gam maxa an pasangunta ke problème be kundu an badi. C'est vrai, golli toxinde, golli mamante, xa ɲonkini ku sahante nga maxa an pasangunta ke toxinga. Wa thalitha. Sabu sikkandi be gande mana ke muɲi nan na tu nanti kudan ke gare be go dargana yetanga ke gara bure. An junubunun kafarni ke diya de, insha Allah. Wa rabi'a, sabu naxatandi be gano, an na a ga wanne mana mungunu ke, an na tu nanti da jeni yengare ɲetu soroy kun nan paso kuda a kunga Aishatu annabi kagu ɲaxare, i da lipaya. Wa khamisa, sabu karagandi be gara wanne man. An ga mungunu ke xibare, i na toxele ga na naxasi wanne, an na tu nanti Allah galla hina ɲagundi. Allah wa ɲagundi ti kille tana kille be Allah ganta kutene. Yeren kunne an pa kute. Anti an kine xoxone ngarana. Tayiri maran kompenni. Yaxaru kubenu ga sare xusaxun noxondi, i ga sare yaxannaxun noxondi. Kulla wa kutene, nanti ma jeni. Yaxaru benu garo kinanu nga terranga i dalla terranga i sare i halle. Kulla wa kutene nanti i ke ma jeni. An ga tu tigalle me wala ke ɲa gugana xa mo lolle me. Anta sella ɲay. Har kuran ke kahu, maxa ke kahu hohoy melew. Wa sadisan, sabu tumundi be ga nemana kene wondini, antatu an kentatu Alla garni kutugati ho lambi. A ga ni ku ga dan toɲa nan na gare ɲetanga, a ga kutugano ho be an ŋa tu. Wa sabiyan, sabu yerundi be ga nemana ke ga na muɲindi. Xibare ke ɲa keta o, mama ɲa kundu a ga ɲeme. Keta an cuno, an ma suno ba ke ke ɲa keta. O munguno ke ya lew, a toxo muɲiyen no sabariye ɲa. An na tu xadi xonnaxu ɲanna keran kamma, sere nga na ɲa ho yani gan xonno. Munguno ke hammen ŋa lew, a da hammen ŋa lew. O ma ɲa Allah alle jalla wa ala. La ilaha illa Allah, Cheikh. Hinun dammu ko Allah i kammun no ŋiɲen no an de, majuru taren ga yere. ودع همومك وارقب الآمال وافرح وكن أحدى البرية بالا. Majuru gini gane. لا تحزنن ولو وسادك ساخرة أو لم تجد فرشا ولا سربالا. فالسعد أن تحيا القلوب سعيدة، ما السعد جاها واسعا أو مالا. كم من غني قد تعاظم جاهه، صارت وجاهته عليه وبالا. Majuru maɲa. ولربما وجد السعيد معسرا، لم تلق إن فتشت فيه رجالا. لكنه طلب الحلال بعفة، يرعى الحلال لكي يصيب حلالا. تعبى النفوس الشامخات مذلة، حتى ولو نالت بها الآمال. والسؤال السابع عشر. Ke su tammundi ɲa ha yere. A do ɲerun ni. I daga no, in daga hiju ɲeyi, i digi dan ke hiju kundu. Wona Allah ɲa gona duwida, a do hijun daga yenju kunu mora wa honne konno. Wona tanda jado duwanda. I digi hijano sere sugo danganniya, ya Rabbana, Allah ganane wonda gada na ga siru denge na ga siru sagandi. Hiju ngolle aynane wonda gada na raga gada. Benu bada gama hiji yelli Allah ganti kari gama hiji, Allah hormanda barake. An xadan ke tirñi ne hataji darasu ɲayi de, gona fulo manin ne ko. O ga ho hana be konnangane katta hiju, an gan xawa hobe da barni, jikku be da barni, hijana. An na yampaye mundu hadamaxunŋa. Bampamuna nan daga ɲimi Allah, an jurubunu kuna mburxe. Wandi xallu kun xoto Allah maxa siri, yampaye mundu hadamaxun maxa mbilaga. Wa saniya, sa jikku hillandi hija nangan xawana dabari. An yarudda al madalima wal wadai'a ila ashabiha. A ga na ɲi an ga da misere toro na xalle wuta maxa. A saganday katta mbilaga telle. Xalihe honu ga maxa, i ga da honu kinangani taxundan manŋe, i sagandi huma katta mbilaga telle. Jikku sikkandi an nan tuubi katta Allah jalla wa ala. Maxa daga hijunŋa nga hinna filla kappen kamma. Maxa daga hijunŋa an ga hinna bidi an kamma. Maxa daga hijunŋa an ga hinna fajiraxun kamma. Maxa daga hijunŋa silamini kunuxo serewi dandanta sehene mena ken maxura. Warabi a jikku naxatandi, an na here ɲampijun nabure kena ɲa halale. Allah nta harame ragana. Wa khamisa, jikku karagandi an ɲukisira min alimala. An na naburen gabe ŋutu kebe gam punu an pijun xal kudu an na huqarun nema. Ba wo jikke wadi Makka sadaxa. Ayan xoto bangenu bangen sadaxa. O jikke wa keni de. Wa sadisa, jikku ti tumundi be gano. An na sare an koreke. An na yampaye mundi maxa an mare honu. An ga na handa yogo toro, an ga na hi kota yogo an do sere gaja. An yi tongun tam maxa an da wundi sakka yaxarin karan. A na ti yampan maxa i me xa, a na ɲa sondo men bonno xa Allah, o ti nan tanda toɲa. An na yampaye mundu. Wa sabi'a, jikku ɲerundi hija na ga na daga hijunŋa. An yasbira ma annasi. Gella an ga na baga an kompendi mangalli hiju ke tere noxondi, an na ɲa muɲananŋa. An no soro ɲa hayme kamma, an badadi ma tere, an badadi ma ɲa dome. An na here ɲan na maxa soron doro. Sere be ga nan doro, an na muɲi. Maxa sere maxa njehe, wuru an do sere ngaja. Masha Allah, ho ho ga soron torono maxa dabari. I ga na ti xoron bugu ollo karandi, maxa toxo taradene karancu ga sikki, i ga nukku. An na famu de, an ga na ro joxendi wanke, Allah wa yini soro kari kombo bani. Maxa tan na ŋutu joxen noxondi, 30 000 ti, walla an ga na yi soron ŋa saxe waxen xene, portable ŋa ra, bugu sellan ŋa, wa samina, ho be ga na jigu kabundi ŋa, hija na jigu kabundi ŋa, na daga hiju ŋa walla umra, duro xoto gagande ke maxa ncuxulama farlan callu ŋa birni, misine noxondi ke maɲa. Wa asira, tammundi ŋa ni kebe, an nan profiter, an nan maxanta ŋa ra ga bonno. Sawji daga yenni hi kallangunte ɲe baraji duro, maxa ɲa awa yalan puncenŋa. Tammundo banandi ŋa ni kebe, Hijun gollen noxon, an ga nta kebe to an na tirindi. An na maxa daga Alla batu ho kamma, a ni kundun ŋa yeti. و12، 12 ŋa ni kebe hijanan jikku. An ga na kiɲe Sawda, an na maxa mungu duwawu ŋa ɲimme da do soronda. O hijanan duwanŋe, umurangumen duwanŋe, o jikke wa jaben. 13 ŋa ni kebe hiju ke noxo, an na lato baka filla kapi ŋollunŋa, a do bidi an ŋollu bo Alla nta kulla gana. Jikku tammundi mbay aduna ga tandi hijanan jikku, an piji ke na ɲa xalasi ya ɲa kamma, an ɲi an daga hijunŋa Alla bane kotti a da jalla wa ala, du koyintaxu maxaro, wasiye maxaro. Jikku tammundi mbay do karagandi hijana, an na buru, an na maliye, an ni korosi siri, hijun xosen peti hoho da mey, an nan toyino, walla seren toya maxa, walla an xasinu nan kontanŋa, ken ni problème xore ɲa. والسؤال 18، tirindi tammundi mbay, a do segundi, i siro katti teyinde ɲayi. A di renmu, siro Yesu fatama. Xa ke teyinde ma ken tida, mi mega walle a di gubudulun kamma yi maxan jehene, ma yaxare kenŋu. I kina be ga ni siro katti kina mayi, i kina ma ken fatiha hay laxara, a mi toxo buro ke, a mi toxo bure ko abadan. I kina imme ga toyi tabe, biro ni wuyinu tawuna kamma, sasa ken xa mi tuga hoho lambe a ganta, awa ina toxo bure ŋutuna saxiya, fisirin ŋallaxu, ina mani ɲana, i di renmun ju sara, i dugutan. I haga nimisi kumpi sorontaxu be ga da ɲa, i te inne ke dangani. Keta i kanu, i ga nimisi, i barajin xa bonno waxati ba. Aljawabu na tanda jabe. Amma gare ko ke toxinten ni, an nan jiro serenda ke me siroy xore. A na rantuga hibure, an da mugude, a toxinten ni, an ga nimisi, an baraje ken ta bonno. Bawo an ga ɲaɲana haqqati kebe, an da ɲati Allah. A garantuga hi, an ka pallama ke garantuga hibure ŋani an ga nimisi. An barajen ni moxo ɲa, insha Allah. Wa thaniya nga hillande be ko nanda, kudan nan katu mungunu ke hindambe. An na ke toxe ŋara, sabu hana be gay, an na tuno nan toga kiye be di, fisirin ŋallaxun kamme ɲantexe. Fisirin ŋallaxun kammu texe, ma ki ɲaxa kun kara lenkiya. Ken dalle ku karanu, a do kara karo. La ilaha illallah. Wa thalitha. Wa thaniyan, jikku hillandi. Lakin, wa thaniyan, jikku hillandi kudo, masha Allah, la quwwata illa billahi. An nan katu mungunu ke, an na tunanti, an ga kado sirono katta kuya, Allah da ho kinanga de. A ga maxa ho kinanga. Amma ranji mega tan ka palle ma ke watu nan tanga do. Ho ho naga. Allah gallahi ha ke ɲa walla mbatte kedi. Anan ka wara batten. Sabu tana be gande mana. Anani nanti. Awa ho, masha Allah, wala quwwata illa billahi. An ga mungunu golle ke honne. Ke hayante inne ɲa fisirin ŋallaxu. Adan kina. O tini kunkun kunku, sakkate ni ke xalle, tout à fait normal. Sorongono i mere muɲangira fisiri ŋallu. I ne galle muɲangira fisiri ŋallu. Gira ɲigu ŋano ɲa gira ɲaxaruna fisiri ŋallu. A jannan ko hago sanga ma kundu kun kallun karanga. Sabu tana be gande mana kene wondini an na tunanti fisiri ŋallaxu. Allah kendo kende mi adalla. Allah badara hibire ɲa sere. Nta ken na sire ke bane a berinoy. Ono karon pay ke kiyen bakken na xene no, urollo yenda bakken na. Allah ko sebe ga ɲana ŋiɲe ke yaxen kamma. Ke nga bendi de. Na Allah tugoti hisirin Allahu, Allah kendo kende me adalla. Sakko ku. Wa khamisa sabu kargandi be gande mana kene wondini Allah nta sere hisir laga nana bonondi. Hari ganan pi siri ngara taga nan tuwa darin Allah bangi. Sabu tumundi ngani kebe an na tunanti annabi tina komen toxo komen nemana Allah wan nemana. Sabu ɲerundi ngani kebe malla gara ke bara ke lalle mundi. Wa su'alu tasi asara ke su tamundu kabundi ɲa hay. Ati ho siren yala huma wada gana ba. Seren nan calli, ando bagi nan calli, bagi be dese ngay. Bagi be foto nga halle. A ho sire ando ken nan maxa salli. Sakanta gana ɲi foto xomi, gundu honu foto kundi xawara. A gana ke, tuwano ndigamu ncembenda. A gana ken dabari a ganta tu fonday. A gana ga tunanta maɲa, a gana dabari a salle nca hanteni xada Allah kuta. Yogonu kun maxa salle ke bonno imme. Maxa du ɲan doro ken calli, doro kebe misiden foto ngay, kampinten foto ngay. Maxa du ɲan do ken na. Har gana xembe, a na ɲi siwa sana salle ke diya. Wa su'alul 20, tirindi tampinane ɲa hawa maxa yiran kunne. Yaxaru filli ani maxa, i kori gemme yani. Abaja, abada gajampunce, abada gajampunce. Kita iri telefo i butten bogu. Xa ga ma sabari, xa na manxaŋe bogiya. Ho be ga ɲaana, a burono a de. I go kera ke ko. Xoni kanu ni kuwa. Ni gongo. Yaxarin pananto o nta manxaŋe ŋalla, ke maɲo, il faut ken daga de. Ke ga ma daga halle, donc il faut ke ken nan daga ta. I gonti wallahi ke maɲo ga na daga soxoba ne le an ka tella ya, ken na ɲantu wa xun. I da ku jaabi me. Na tu harabi problème makara. Kirbi xaraba, kirbi xaraba, bogu yere, lo yere, bogu yere, lo yere. Finalement ŋa ma kine ŋa yaxarin pillandi ŋalla. An ga tu yaxarin panandi ga melli. Kinen da yaxarin pillandi ŋara. A ga da wara keta. A ga ɲi ga kuna nanti wallahi ke yaxarin pillandi ga na daga soxoba ŋa. Fillandi ke tella. An na fa. Yala humma ke tawo. A na 40 misikine ya tamundini ba. 60 misikine ya tamundini ba. Kuno yaxarin pana ke maxa daga. A ta Allah watu nanti da ke koni baxa baxa. Aljawab. Ŋa ho be konno jaabe ŋa yere hina. An je wo katta alkafaran xibare ke ya, minan di xo mana 60 miskini an tamundini, an nan xawatiniya. Yaxarin pana ke ware ŋa sahana ba, banta sahana. Xadaret, an ɲi mexu soxo sama, an daga alkafaran xibare ɲaronti. A do an ga tati a waxo, a ra ke ko nantini baxa baxa. Ayi, ta hana ke xalle ke ani baxa baxa ne ŋa nke maxa. Xa ga ma tengu, ho wa ɲaana, a bure ŋa ne, baxa baxa ne ke haytiya. Yaxarin panan kune, nanti ke yaxarin pillandi fo an daga. An ti wallahi ke ga na daga soxoba ne leyan xate leya. On xawa na lampanta ko irin kunne a hina. Yaxarin pana ke warante ɲaani ba ma warante he. Wallahi ken da daga ne le. Soxoba ŋa n xate leya. Irin kunne an xawa na mbayi hina. Soxoba ŋa n xate leya. A wurani mani. An ŋarante ni. O ro wa ke saxondini karo hilli. A ro wa cini yaxarin pana ŋare. Bawa ti wallahi ken da daga soxoba ne leyan xate le. A wurani kandiya nan xa walla. Yaxarin pana baga wariya kunu. Il faut a na iddan dabariya. O ro wa tini ayi. Yaxarin pana ma wari hinani. A gantiya yaxa ke bane ga na daga soxoba ŋa sunda ŋara. Mamata ti ken da daga soxoba ŋa ne lenŋan xate leya. Wallahi ken da daga soxoba ne lenŋan xate leya. O ran da ti yaxarin pana ŋa do taxunu wa hina na teringa. A na fowtu. Kune ke dun karanden do kunan xoson naxa. Ba kuna, ken da daga soxoba ne leyan xate leya. Soxoba ŋa ke daga. O ha tere gana ke ta de. Gella gana ti awa. Ne mani konanda. Mati ken da daga soxoba n xate leya. Sasa ke, ndan xawara. Nda anta sume kiɲanin ke dar kafaran xibar, ndan xawara. Kembere ware na saha. Ke bane daga. Har ya maxa ke wara ke wa hinni kombendi. Alkafara ke har ne ran kunneya. Ke digan billande ya sahandinne. Yaxarin pana ke ranta warane. Ba maxa wara. O tiniya, kune ŋa alkafara ɲaana. An ga ti 60 misikina, an ke baga da do sunka so ŋa alkafara ɲa banondi. Walla sere gana sere kari arno tanga. Xa kune ŋa alkafara miskinu 10 an kuɲa yigandini. Walla mana bito sikki sumu. An na famu de. Nga hillandi be ko nan na yere. Yaxare ke kine golle ma gemu. A ma gemu a gelli yere ma laxara kota. Surtout an ɲimme da mugu yaxarin pananti, il faut ke yaxaren daga. An da ɲigi xoran xannen ko anti wallahi ke ga na daga nellenga soxoban delleya. Koy guga ma sabari. O na yaxaru ku xonnan coyindini meya de. A ɲimme na hayta. An kagu ɲaxarun pilli gaja. An di gongo nanti xa ga ma sabari su. Ho wa ɲaana burengan. Yaxarin pananti ma ke bane ken nan dagata. Kundu kundu kamma. An xawa na hoɲa ken batten. Anti xoran ken a ke, ken du waxani daga, an ken du an telle, a ken ta telle. Ba ya haga dal loxo. Yaxarin pana ke an dal loxo, a ya ma kawanga. Xa an da dan ken diga me. Ɲaxo xo, ho, ho ma ɲa. Ken palle an ken xusara dan ken digame a bagandi yaxe maxa an da yaxarin pillandi ŋara. An da yaxarin pillandin jikken xoso. Wallahi ke yaxare ga na ti nanti i ga na yaxa ŋallini wara i te yinnen da, an ta duŋene. A soro kun ta duŋene. A na harami. I nta duŋene. Hara ga na yaxarin pana ke ga ma ti ke yaxarin pillandi tellaya. A da ga na gaja i kun gaja ŋe ɲeme, an ken do hillandi keri duran gaja, a na ɲi ke bane takke suntadi, hara nga na wara kembireya, ke kontaniniya, a soyiniya, xa da famu yaxaru ku, i ga sabari moxo moxo hasda xuɲani maxa katame. Hara nda ga ngaja na i ke xiba, a do teyinne ke, teyinne ke takke suntadi, an bane a da bane ngaja, an da wara, teyinne ke kontaniniya, a ɲaxaliniya. Surtout teyinne lakken da kanda, nanti fokku ken daga. An ken kusara wara. O kutini an ɲakke ɲanda na wara. O kutini an na ke wara ɲakke ɲada. Allahu akbar. Na yaxare wara teyinne da. Ngara kebe ko nan da alkafara ke kenni, miskinu ku tammiya. Xa hotana wi ɲigo yiwo, alkafara ga heti. Alkafara ke kenni an ga ti wallahi ken da daga soxoban xa telle ya nelle. A maxa daga, a maxa kata ke ŋalla. Alkafara ke ga na girno. Kibare tana be ga ŋa. Yaxarin pillandi ke haqqe. Ba wanna toɲa. A ga na ŋa da wara do ke fitina ke ɲayi. A do teyinne nga tanna wara. An da toɲa. An da jikken bonondi. Hillandi be ga ŋa. An ga do hobe tana kita ke xibare alkafara ga heti. An da sagira hom bonon nan do yaxarin pana ke do. I soron naxa. Ke yaxarin pana soron taxa saxa ŋa ma laxara kota. Kallu sunta tunu nan tile ɲaxare be ga ra kinaŋa. An da ke ŋara i teyinne ɲada. A ra ga saxa ŋa, an taxa saxa ŋa. Hi sikkandi be an ga ra kita ke xibare di. An da ɲaxarin pana ke junubun tallan xorondi. Ba ya haga tanna waraw. Warabiya, hina ga tandi be an ga ra kita ke hidi. I gu xoraxun doro ke, nke maxa an da bagandi. An da hitta. Nta tuguna ma boxe de, an da bagandi. I gu xoren nan cigi, i gu xoran xanne ɲa kamma. Misilimin nan cigi, silamin xanne ɲa kamma. Wa khamisa, hi karagandi be an ga ra kita ke xibare di, amman kallunu tuga sireyi. Alla ken xatona, me tuga, hi sire ɲa. Hal jaza'ul ihsani illa al ihsan. Wa thalithan, nga sikkandi be konno ɲaxarin pillandi ke da, ke be an ga da wara. A na muɲi, a na sabari. A na tunandi Alla nta hoho dabarini a ga nta ga da ɲa ti howa. Harawa ɲini xeeri xore wa ke halle. Yaxare ke na ke tu dadi soro. Yaxare ke na tu ga ginanti a ke ɲa heti sere hananga sere be yaxun bonne nga kitey teyinne ɲani. Walla sere be kinen ga da wara teyinne ɲada. Ke ma joppa ke ŋa de, duna hakka ɲani kunduwa. Masibon ken xa ga nani a ga sanki a ga partout. Ken ɲanne wono an kamma nan xoto a ga da mbane kamma. Yaxarun tirindi, mangara yaxari nga buɲi yogonu yaxu mbakke, kinanu kudi wara teyinnu ɲada. Yaxare ke na tuga dinanti, an ta tu xibare lagarni kam moxo i kina di teyinne ke naxa. Ke be Alla xenxene ya. O ku wa xenxene. O ku wa mungunu. Hoya faratin, nkamane ke. O su kamane, kamunu ŋiɲen kama, larasi kama. E ke ta xenxene. Ken ke a taxunu a na golle ke ɲa bironu mangara si moxo a yaxen tanga. Alla ga yaxen ŋa seren cu lew, a wa tugadu, a wa a tuwaxu ŋa su kamma lew. A tugandi hakati ke ta, a ken, an ta xortini wo. Yaxare ke na tuga jinanti Alla ga da saha ke be ɲa ŋa ra ke ɲa parce que an kina ta ŋa ra an teyinne na tonŋu golli toxinde. Yaxaru kubenu sidangi ya i ga tinanti ra ntaxa yaxini. Walla jinna ŋatte ngi ya i go ra ga ntaxi mundunu. An ga na ti kunna sasa xa sigi Alla na sahan, Alla na sahan ka, Alla na sahan kina xay. Xanari yaxi yigo yegoy. A na xa wara xa tey nunda. I wa tini wallahi o duŋe. An ken pay wacca. An jikki ŋa yaxundi. An ga na bidan kara. Legun tan tagaye. An kine kiyanita. A ga da ŋa ra keda. Ma kanay ya buruba. Ma da kortey me Allahu a'lamu konatu. Bawa suwadi. An kinu ŋa yaxun kamma. Alla ga na duŋe i go ŋar nan mundu. Yaxare kebe soro nga ti sida ɲaanay. Ken kinu ŋa yaxu kamma. Yaxare be watte ŋa yi, jinna ŋatte ŋa yi, ken kinu wa yaxe kamma, ken kinu nda yaxu kamma. An na kuwa kappa, kappa me ta golle ke simma, an na mungay. Alla ga no da mutte mura, no da ɲaxe mura. Nan bogu ke sunodi, nan lo sewoyendi, nan bogu ke lixiyedi, nan lo yuruwayendi, nan bogu ke wuyedi, nan lo sewoyendi ti Alla me horomanda barke. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يأتيكم العافية. فعول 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 متقارب غير شيخ. Inga taxunga simme duniya xibaru, duniya lingefe, duniya xote. Wallahi duna mali ma xote ŋende Cheikh. Inga taxunga simme duniya xibaru, duniya lingefe, duniya xote. Ahamminga benni, asinonga benni, gajan punce duro, duniya xote. Wallahi gajan duro de Cheikh. Harangama kiɲe sere.